Hello, dam maw, ZNTV interview program panin ah hong muak kik ing. Kei ka min Niang Niang hi. Ina tuni kong host pih ding ahih leh Mary Nuam tawh hong host khawm ding hi ung maw. Ina tuni ka interview ding uh ahih leh ei mi sungah Pasian in thupha hong piaksak mahmah ahi maw, i angtanpih mahmah medical doctor siavuante maw, tawh i holimna nei khawm ding ka hih manin ah zong angtang mahmah ing ei maw. Hello. Dam kim tek maw? Hello. Dam ong ei. Hello. Okay. Ina mun tuamtuam pan a om maw, amau zong i hun kigak mahmah hi ta se leh amau i hun manphate maw, ei mite a deihsakna uh tawh hong hawmkhia ahih manin ah ZNTV panin ah lungdam ko phapha hang. Tua bek tham lo in ah U Tawngpi bang hi leh Israel pan ah nai 3 hi lo hiam aw te? Zingsang nai 3. Nai 4 hi sam. Oh, nai 4 hi sam maw. Okay. Tua panin ah mun tuamtuam panin ah nong join manin zong maw, lungdam ei maw. In mi tampi in zong thei khin ding ci ni maw, ahi hang hong thei nai lo kha hong zong om kha zenzen le maw, introduction, ei kipulakna ci lo hiam maw te, tawm nei leng maw te. Ina na min uh ahi zong in i koi, tu laitak koi teng ah om maw, na pianna na khua uh in, tua lo na nu le na pa, na beh ahi zong, na sanggamte maw, in kilawm na sak bangbang uh kipulakna tawm khat nei leng maw te. In, Doctor Tuang, nang nong pan dia leh. Ei, kong pan thei mai ning ei le, Mary le Niang Niang, ZNTV pan hiah na hun nong zat thei maw, lungdam peuhmah ing in teng pan hiah. Hiah Khaipa kei zong in kim Niang te tawh zong hiah kimu thei in kiho thei zong a ding zong pau peuhmah ing ei. Kei ka min pen Tuang, Tuangpi zong kici, ka minpi pen Suan Lian Tuang hi. Suahna bel hi leh Sakollam, Tedim maw, in teng pan a tamzaw Zangkong ah khangkhia in, Sanchong Unit ah tamzaw om, in teng pan tan 10, Zangkong pan, Kawlgam pan tan 10, Kawlgam tan 10 phi in ka om khit ciang 2008 ah ka innkuan tawh America hong pai in Florida tung ing. In teng pan Florida ah 2008 pan 2010 dong high school tan 11, tan 12 kha. In tua khit ciang a Boston tu dong om maw, 2010 a Boston Massachusetts Institute of Technology, MIT a kici sang ah ka ing in, tua tang a college Bachelor of Science in Chemistry. Tua khit ciang sang ka beh in, hi MD PhD maw, MD pen medical doctor, Harvard Medical School pan, in teng pan PhD pen MIT mah, chemistry mah pan ka ing, in teng pan 2021 a man ing, in teng pan tun, tu laitak Boston ah na ka sap laitak hi, biotech maw, tua thu teng ciang kigen thei ding. In teng pan nu le pa bel, ka pa min pen Thang Lam Tung Pau, ka nu min pen Niang Ngaih Lo. In, ei lam ah hi na khua le beh khong kizom lo mai ciang a, khua lian bel hi leh Anlang pan in, beh Gual Nam hing. Lungdam peuhmah ei. Lungdam mahmah ei maw le, ina tun Doctor Khai Pak nang nong zomsak thei dia. Lungdam ei, tua bangin a hun hoih hun pha nong gel thei uh maw. Hih bangin a hanciam ZNTV tungah zong lungdam masa in ko nuam ung ei. Ko hong thupi bawl uh cin ah siavuan bel, i mi lakah US a ko teng ka hi uh a, ngei mi siavuan tam mahmah lakah ko hampha kha suak ung in ah lungdam semsem lai ci hong gen masa nuam ing. In ah, Doctor Tuang tawh nidangin interview ngei ung in ah, hong zaza khin hong cimtak mai nuam a zang, hong tawng pan masa phial zaw ai ngei. Masa in ah kei pen Gin Za Khai maw. Ka minpi pen Gin Za Khai hi in ah ka tapu pen Cin Za Gin hi pah in ah, Doctor Tuang gen dan ko zong Gual Nam hi ung. In ka pute pen Sazang Kim pan hi in ah ko pen Leilum a suak, Leilum pan a khangkhia hi. Leilum panin ah, Yangon ah maw, ka tan 7 le tan 8 kah in ah, tua teng panin ah US 2004 a tung. US a 2004 a kipanin ah high school kah in ah, middle school le high school a kah pian hi ngei kei. Themkhat lap kai ciang middle school, high school ka man khit ciangin ah Bachelor of Science in Biology le Psychology maw. tua University of Maryland ah man. Tua ka man khit ciangin ah Caribbean Medical School ka ing maw kei. Tua pen bel traditional pha kei le kei lawm sang a tam zaw in ah, kei pen Caribbean ah ka in kum 2 sung ka kah khit ciangin US ah clinical experience tam zaw lai in ah. Tua ka man khit teh MPH maw, Master of Public Health, tua kum 1 val deuh khawng hih pen tua khit tang pan residency tu laitakin ah Ohio, Akron gei, Cleveland khang ci ni, a thei, tua i theih zawk khak a leh, tua tengah kum thumna ka man nading hi ta maw. Pasian thupha hong pia in ah, tua kikal sungin ah Pasian in ah zia hoih mahmah khat hong pia. Hi ta, hong en gige. Siamah Kim le kei, amah YD a zong, amah zong siamah khat hi maw. Tua teng panin ah, nu le pa den a in ah ka pu hong gen khin ning in ah, ka pa bel Upa Nang Sian Thang maw, Pa Nang Sian Thang, ka residency first year in ah man nusia in ah, hiangin tu ciang no Pasian in ah ko innkuan ang kithuahpih in ah tun ka nu meigong hi mah ta leh ka naute gel in ah inn ompih in maw, Maryland ah amau teng thum a om laitak uh hi. In Pasian thupha tawh ko pen guaktang het lo in ah, sanggam lu nau tam zezen ing. US ah maw, Maryland om gai uh in ah tua teng khempeuh hang a zong kei tuni note mai hih bang a hong dingkhia thei ing ci hong gen masa nuam ing ei, lungdam ei le kuang peuh. I kimuh thei nuam ei, Mung ei zong, Niang ei zong mate. Ka minpi pen En Lam Kim in ah ko pen Gualnam beh. I vek a Gualnam beh mate. Gualnam beh. In ah, kei pen Maymyo ah suak in ah kum 6 khawng ka phak ciang a, kei le ka u America, kei le ka u bek hi lo hiang, kei innkuan khempeuh ko America lam hong pai. In ah America pen kong tun ciang va ko California tung pah. In ah tua pen 1998, in ah 1998 pan a tu dong zong ko California mah om lai maw. Kei zong tu laitak California na sem. Ka pa pen Gin Sian Mung, ka nu pen Niang Go Mang, in ah ka u pen hiah Doctor Niang Mung maw. In ah ka nau pen Kai Khan Lian, Lianpi, in amah zong nurse mah, in ah amah zong California mah na sem. Inn gei na sem. California mah public school system sung ko lut in ah, public school bek zang, tua khit ciang a college a di pen Seventh Day Adventist private school mah ko lut maw, in ah La Sierra University kici, tua pen California, Riverside, California om. In ah tua tang ah kum 2 sung kah, tua kal a kei bang sem nuam ci tua hun lai a ka lungsim ka pian in ah, medical lam pa, medical doctor lam pian ut a hiang a lah, dentistry lam zong ken ngaihsun pianpian in ah, high school kawm a bang braces hong ken thuak ngei kei ciang a tua pen ken, like, fascinating sa e, like, in ah tua teng tawh dentistry pen zong ken intricate, like, artistic lam, like, creative lam zaw i ciang a tua pen ken nuamsa, tua lam pen ka lungsim tawmcik pai zaw i ciang a, La Sierra ka om laitak a, ka prereqs khempeuh pen medical lam a di le dentistry lam a di zong la, in ah nursing a di zong la, a vek a la gawp mang. Bang piang di ci, bang ut ci thei lo ka ci a vek a la gawp. In ah, tua khit ciang a dentistry pen khentat a pel, tua pan a Loma Linda University ci in ah tua zong Seventh Day Adventist institution mah maw, Loma Linda, California, tua tang a kah, tua pen 2013 pan 2017 ka Doctor of Dental Surgery ka ci DDS maw, tua pen ngah, in ah tua lai a zong ken ka Masters of, what is the A? Masters, I forgot. Master of Arts, Masters of Art in Bioethics maw, School of Religion pan a zong dual degree a kei graduate in ah DDS MA a ong, like, graduate. Tua khit ciang a, kum 2 sung missionary dentist a na va sem in a, island khat a va pai maw. Tua khit ciang a kum nih a man khit teh kei ung ciah kik in a, specialty lam kei ut kei ciang a naupang lam ken kong sin sung a om ei ciang a, pediatrics lam a specialize. Tua pen San Diego, California. Tua khit ciang a, tua kum nih a man ciang a 2023 a Texas lam a va piau in a kum khat le lang sung na sem. Tua ka na sep khit teh tun California mah tung kik leuleu. In a tun hi tang a, tun Southern California hi nawn lo kei, Central California na sem in a, tu laitak pen clinic nih, for profit clinic le not for profit clinic a ken na sem in a, khat pen federally qualified maw health center, and a dang khat pen private dental practice khat a zong na sem. Wow, na sia peuhmah ei. Lungdam ei maw le in tuna, Dr. Niang Mung maw. Hello, ka min pi ka suah min pen Ning Sian Niang in a ka pi ka tapi pen Tel Khan Ning, ka pa in maw, in a ka nau ci dan a ko ka beu pen Gualnam hin, ka pa pen Saizang a suak, Kaptel a khangkhia, ka nu Tonzangte. In a, a hiang kei suahna pen Falam. In a, Falam pana ko Maymyo a teng, tua pana Yangon tawh khat sung teng. In a, kum giat lang khong ka hi a ko USA a pai. In a, ka nau ci dan a Southern California om, Southern California public school system zang maw. In a, amah ci dan a kei zong college ka tun tak teh private school lut in a, Seventh Day Adventist University system a lut in a, tua pana La Sierra University pre-nursing le pre-med hi in a, kei zong tawh khat sung ka lungsim kaikak in a nursing hi ding maw, biochemistry hi ding maw, ci a nih a la, a khit tak teh CLS hi ding maw, ci a thum a la, tua pana khiamsak, khiamsak in a, oh, nursing tawh man, 2022 a nursing tawh man in a tawh khat sung na sem. And ka nasepna pen Loma Linda University, oh, sorry, Loma Linda University Nursing School ka maw, tua pen ka graduate khit tak teh tua teng mah sem in a cardiac unit ah na sem. Tua khit teh Loma Linda University mah ah medical school ka suak in a, tua pan 2019 ah graduate in a, tua zong ka specialty ka ngaihsut dan zong, bang le tangthu dang khat ci ni. A hiang, psychiatry residency a di Texas ah hiang piang in a residency ka hi a, ken zong, oh, naupang lam specialize nuam ning ci in a tun fellowship hi. Yeah, fellowship ci pen, like, specialty khit tak teh, like, subspecialty ci in a tawm ci, like, specialize so. In a, let's see. A dangte pen ka nau a ong ci dan tawh kibang in a kei di educational journey pen kei a zong non-traditional dan a, Khai Pak ci dan non-traditional bang tawh kei a di ka second career i ciang a, hun tampi, like, ka classmate te pen amau college pan a graduate khit tak teh medical school kah pah, ken na sem masa, ka na sem khit tak teh post grad program ci in a tua kum khat hi, tua pan a medical school kah, kei ciang ka classmate te sang a kum thum bang uh zaw. Lungdam ei maw na vekpi ua in i, no bang i leh, a tam, na vekpi ua lo ni maw te. Kawlgam pan a piang maw. Tua khit ciang a USA immigrant a pai in a, tua pen lungkiat nading tampi tak om ci o, lampi nih kitawn thei ci o, tua pi, hi teng a tung, bangmah hi lo ci dan a om suak nuam le zong om thei maw. A hiang a i ei Zomite etteh tak ding a maw hi dan a, hi ciang, Pasian in thupha hong pia ciangin zong lungdampih le hong angtangpih mahmah ung cih hong gen behbeh nuam lai ing ei le. Ina, tua na sangkahnate uh zong te tampi tak za khin ta hang ina. A ban ah a paito hi le hang maw. Ina tua no i nasepte uh mate i hi dan a hong inspire. nasep nopna a hang khawng uh a om dia. Tua ciang ei mi sung bangah mate, ei bang hileh first generation, hi taka a tungte bang, hi taka omte bang kitam deuh ci ni. Ina haksatna tampi tak om ding. Ina tua haksatnate ah no bang dana overcome maw, bang dana i bang ci dia kantan cih tua themkhat nong share thei uh dia. U Niang pan. First generation na cih pen, yeah, like, kei pen, ko unau lak pan a u pen kei cianga, ka pa bel, bang a le hi US gam ah, last year university mah aman a masters kah maw. So aman university thu thei hanga high school system bang dan cih bangmah thei lo e. Ina ko kianga la ei mi om lo, ko innkuan bek om kei ciang va ka hopih ding dang om lo, ken la u nei lo. Ita kei a phut masa ina tua pen, a hamsatna zong tampipi om bang em cih leh, opportunity a tuamtuam om te maw. En i kan khiat kei le kithei lo. Ina, Pasian hun a tawh, bang a le, program tuamtuam pana zong, ka thu ka theihna om a hianga, ka nung et kik tektek ka kisikna, oh, hi thei khol leng hoih di ven, ka cihna tam pian he na, tua hanga zong, ka naute hi ta le, midang hi ta le maw, high school kahte hi ta le, ken ka deihsakna tawh khat vei hanthawn thawn, hite hi o, hite hi o, cia scholarship hi teng hi o, cia ken hanthawn thei bang ci le, kei hun a, ka theih loh thu tam takte, bang a le, hi dan hi masa leng hoih zaw di ci, a tuamtuam maw ka nungsin, tam ci ni. Ina, college ka kah takte, dena ci dana mi hopih di dang om lo na, ka lawmte ka siate mah tawh kiho ina, tua hanga zong, bang a le, siate tungah tampipi reliance om kul maw. Ina, lawmte le siate i makaihna pana na tuamtuam sin. Ina, kei zong ka curious kul, kei le kei ka theih nop kul. Ina online pana research tampipi ka hih kul. Hi program te requirement bang, hi program te requirement bang ci tuamtuam om ina, ka hamphatna pen ka pa pen pilna lam, bang a le ong hanthawn ina, pilna lam ong deihsak mahmah i cia, aman zong pilna nei cianga, a system zong kah ngei cia tawmcik, idea zong nei pian maw ina ong lak thei, ong makaih thei ina, bang a le ka lungkia takte ong hanthawn ina, tua in tampipi ong huh. Tua ken ci ni, a dangte dongsak ni. Well, dena ka u na cih dan mah, ko i experience a bel, like, I guess ko pen, we got very blessed. Bang hang cih leh ka pate le ka nute pen education lam, pilna lam pen ong hanthawn den ina, tua pen lamah ong va le push den e. Ina, ko lo pipi zong push ci ni. E hanga, tua pen i vek a di hi lo maw, like, i vek a i nu le pa pen tua ci, like, not everybody is that way, right? Ina, tua bel hi mah, like, Zomi lawm ka neih teng laka bang ka zak pen, a numeite kiang pan ka zak zawk pen, a nu le pa ten pen a deihsak pen, like, education lam hi lo lo na hanga, you know, how to be a good wife or how to start a family, right? Tua dan huang pen amau thupi sak. Ina a thupina om, you know, like, tua pen zong, it has merit, right? Na tua pen zong thupi mahmah. A hanga ei numeite a di bang, independence pen kisam mahmah, especially when we have the opportunity to have that. Ina we don't wanna, ei pen, like, mi tungah kinga nuam lo, right? Ina kinga zong hoih lo. So, like, tua pen, at the end of the day, like, ei le ei pen i hanciam kul a, ei le ei lungsim sungah, ka nu le ka pa ten hong deihsak a hanga amau pen, like, the truth is, amau pen America, wala khangkhia kha lo, right? Like, unfortunately, a hanga we have the opportunity. Ina en hi na amau nei lo ciang amau a theih zah danga tawh ong huh, ong gen maw, wisdom ong pia, advice ong pia, a hanga a theih lo zong amau nei, right? Tua pen en i telsiam kul na a theih lo ong deihsakna ong gen a hanga khatvei man thei, man lo thei cianga tua zong en i tel kul na tua pen tua teng tawh ei a di bang hoih pen, ei future generation, ei future family a di bang hoih pen ci en ngaihsut kul. Tua bek hi lo hiang a education i lak a le, ei a di bek hoih hi lo ina, ei future family a di bek hi lo hiang a i nu le pa ti mah zong maw. Not only like vang bek hi lo hiang a like, it's an investment in yourself. It's not instant gratification. It's delayed gratification, right? Like, yes, sang na kah laitak a amau a di hamsa di, ei a di, nang a di hamsa di ci en tel mahmah maw, tel thei mahmah na. There'll be many years where you're struggling. A hiang a the future and the investment that you have in yourself is going to pay off in the future. Oh, lungdam ei guai. First, dena, Doctor Mung, Kim Mung le Niang gen dan maw. First generation i ciang bel haksatna bel om mah, a masa pen a mate, ei pen ei native tongue hi zen lo ina, Manglai tawh kisin ei te maw, a tamzaw, ei first generation te bang. Tua pen medical school na tun ciang a, Latin pau tawh hi pian lai ina, bang a le foreign language khat a kisin thak tawh kibang lai cio. Tua ciang a third language bang bang tawh kei lai. Tua dan bekbek an ngaihsun leng zong haksa mah. A hiang ina, na khempeuh bel, i tupna sanna ka le a baihpi a i ngahte bel nasia le lo pai ina haksatpi mah i tupa hi tentan a mate, grit tawh hi tentante pen bel reward om cih pen i theih khitsa hi mate. Tua hi ina ko teng li bang tua bang, tum kha le opportunity tua bang Pasian hong pia te tua pen ko angtang zong ina ko lam pan ka kibless na uh hi maw, dena Kim Mung gen dan ina kibless mahmah hi. In tua bek tham lo ina ka nung vuah hong panpih ding nu le pa te ina dena i cih mah bang ina, hong hanthawn hong api ina gentehna ina, kei bang nidang in zong, interview khat zong gen kha ngei ning ina. I nu le pa ina ei sangkah ding deih ciang i nu le pa bang ina amau full time nasep tuak bang sem pah ci dan em de. Ei bachelor ngah khit ciang a, oi, na sem pah bong kici lo ina hanciam nuam lai bong kici maw. Amau na sem suak pah ina gim ta leu, ei na sangah laisim hithiat thei pah, tua bang lunghimawh sak lo ci ni. Tua bang pen bang kei a din phadeuh a blessing hi cing. Ka lawmte, ei mi sung bek hi kei e, a Mangkangte, mivomte, mite i sangkahpihte, i lawm i gualte zong en leng pen maw tamzaw pen amau tua dan a higher education pen pursue thei lo bang hiam cih leh amau take care ding tam lua hi ciam maw. I kam tawh pau ziau den long la ziau la kah ziau ve maw, cin cih leng bai ve maw. A hiang a tua i lo mate nuntakna haksa tek. Tua vilvel lam panin a ko kibless kiong cing. A hiang ina khangnote a hanthawn nuam i hih teh, i gen nopna zong na khat penpen na hiang a tawpna, mipilte gen dan bangmah in ahih leh i tupna om peuh a leh, if there's a will, there's a way, right? Tua bel hong gen nuam veve ing. In na tun nuam pah leh kitung thei lua hi. Bang hiam cih leh ei Zomite lakah Harvard Medical School a kah mang ei mate, MD, PhD a kah mang ei, tua sang pen nung a tung hi mate. Ei khan sung bebekin zong mivomte president sem mate. Ina, tua ciangin sky is the limit a ci zong hanthawn nuam kei veve. Haksatna gengen leng tam lua. Medical school pen maw tam lua. Hi tengah i sanggam numei tegel zong dong leng, amau tegel bang ci ni a, sangkahna hang vua tun hi dan a, numei a ding a haksa phadeuh ei maw, pasalte bang bai zaw ci ni maw. Tua bek tham lo ina ko teng li bang hi leng, i lawmte zi le ta nei ta mate, ko bang pen maw hi dan a single lai le ai kei a le, family ding a zong tawm tek hi mate. Tua na leng i sacrifice ci ni, sacrifice tampi tak om. In tuate haksa mah, a hiang ina, tua haksa nakte en kantanin en leng a tawpna a goal pen mate, at the end, I think it's worth it is what I'm hearing from everybody, right? Tua pen, tua thupi sa ing. Tua teng panin a ei a ding bek zong hi kei e mate. I pawl, i gam mi, i innkuanpih mi, i khuapih mi, tuna ZNTV ah ei a kicawng e ta hi veng. I Zomi bupi hamphatnapi khat hihna pen zong Pasian tungah a lungdam ko huai sa ing. Ina hih khempeuh pen den a ci bang giving back, right? Tuni sanggamte zong amaute mah missionary khong pai mate. Tua dan mah ina khangnote zong tua dan hanciam ciang ina giving back. Anything you can do for the community, I think I would encourage that a lot. So, Lungdam zel ei guai. Question teng khempeuh kong answer tam bal thei ka ngen a. I can go on and on sometime. Kiciang luai, lungdam ei. Hei, U Khai pa ki et ci le, hei, U Niang le U Kim i ci zong thupi peuhmah mate, in haksatna gen ding le baw, zan thapai, sun thapai kigen thei e maw, in ei story ciat kigen le hang e maw, i resonate zong tampi tak om inte. Inte pan kei muhna hi le hi Zomi khangnote a ding e, US gam a om, haksatna hi le, bang hiam ci le, role model kinei lo. Mate, role model kinei lo hi, ka lawmte bang le, you know, a nu le pate kah ngei khen, mate a system thei uh, a pu, a nu le pa hi lo in a pu sawn, pu sawn sawnte bang e maw, khat vei bang, khat vei bang hi le, a pu sawn sawnte i min bang e maw, i sang khong ah kigelh e. Tua khong om vive e ciang e maw, role model kinei ngiat lo. Tua in te pan ei a ding hi le, kei bang hi le Zomi sungah e maw talented khangno tampi tak om ken, om kai ve. Mate, talent is universal. Ahi hang opportunity is not. Mate, opportunity a kibang a kingah lo e. Mate, tua ciang a, kei muhna hi le, ei khangnote pen hi le, talent zong om, a nei khinsa, tua opportunity pen koici pia ding, inte pan tua pen hard work mate, hanciamna tua koici kantan ding, ken tua thupi sa ing. Inte pan hiah, kei hi promotion e maw, ung pawlh pak ding hi leng, tua ciang a tu laitak hi YD mate youth development pan hi le ken hi college application mentorship ko nei ngiat te mate hi YD ten e maw, ama ko sem khawm in e maw, hi a goal pen hi le hi high school sang naupangte, mate high school sang naupangte 4-year college degree ngah theihna ding hanciampih ding. Tua hi ziau tua ko mate, tua le tu sawh kum 5, kum 10 khit ciang, ei Zogam sung laka khangnote, mate khangnote 4-year degree a ngah a tamzawk theihna ding. Tua hi ziau, inte pan, hei, inte pan hiah ZNTV na khat ten, tunu ten e maw, hi a link khong a kisapna e maw, koih thei lo ci mate, inte pan, kei khangnote kiang ka hanthotna ding le, ne hi dana opportunity om lo, i kici nawn theih lo na ding a e maw, hi tanga YD pan kihanciam kei e mate, in tua ciang a, tua khangnote a ding, tua ang hanthot nuam ing, inte pan, U Khai pak ci dan le maw, a pai om lo, mate haksa vive, ahi hang i hi kantan zo le hang e maw, tampu tampi tak om ding cia, ken mu ing e maw. In tua ciang a, hi YD a ka mentorship program ong check out sak leu cin ci e maw, in teng pan tua ding, tua tua ngian nuam ing, in tua tua e maw, ang hanthot nuam ing. Lungdam mahmah ei maw, na vekpi un. Dana Dr. Khai Pak cih bang hi leh, ka phawk kik khat ah, ei mite bang hi leh Dr. kingaihsun leh pasal vive ding dana kingaihsun maw. Ahi hang hi dana pasal bek lo na bek ua numei bek zong, numei zong ngom tai cia zong tua ka phawk thak kik maw, angtang pha deuh lai ngei maw, na vekpi tungah lungdam. In tua ciang i Dr. bang hi leh, ei hi leh Dr. cih dana kithei ziau e maw, Dr. i cih pen. In i no Dr. pen nam tampi om ci ni, ina no mau septe maw, i no Dr. na sepna ua no bangteng sem, in bangteng hih thei, bangteng hih thei lo ahi zong, ina tua teng le i no mau sep a thupina le ahi zong maw, in mite na, no siavuan na hih ciang ua i cina ong paite i theihhuai thute hi zong maw, kisam na sakte uh tawm nong hawm sawn thei lau dia. Dr. Niang Mung, nang nong patsak dia. Okay. Bang a le. Oh, first of all, na ci, bang a le. Yes, numei te zong doctor hi thei. Ina, and I think numei bek hi lo na, like, common pasal le numei kal, like, pasal le numei laka Pasian hun a tawh kei graduate masa kei cia, ei numei ten tung masa ci kong gen nop na hi. Woo, woman power. So, hi gam ah siavuan a awng masa pen numei ei maw. So no numeite, like, bang ai no di expectation kiniamsak lo di, hanciam di, na tupna na neih nak leh zui thei di. Ina, mailam teh Doctor Tuang i kahna khong ah kah leuteu hoih sem lai maw. Okay, so, ko i sep theihna, so kei a pen MD degree hi na, MD, so kal kum 4 sung medical school ka khit tak teh specialty kitel thei maw. Ina, specialty tuamtuam hi thei, family medicine, like numei lam maw, gynecology, OB kihi thei, lungsim lam psychiatry kihi thei, neurology kihi thei, surgery kihi thei, tuamtuam hi thei. So, siavuan khempeuh ko ka man uh tak teh specialty a ut tena residency ci ko sem. Ina, hiah siavuan Khai Pa kipaina amah zong family residency a man tua tel, kei a pen psychiatry residency kan tel. Ina tua residency ko ka kah kawm a, sang kah kawm le residency kah kawm a, ko license na di, test tuamtuam ko ka phi ko, thum, step thum om maw, step 1, step 2, step 3 thum om. Khat le nih pen sang kah laitak ko ka on ko, ong kei leng sang kimansak thei lo maw. A thumna pen, sang kah khit teh residency train laitak a kihi thei. Ina tua a thumna ka on khit tak teh US gam ah medical license phi thei di, ina i omna state ah maw ki apply thei di, tua tawh medicine ki practice thei pan. So, tua pen tun ken a ngah thei hi ta maw. A hiang a tun ka specialty pen psychiatry, tua pen tun kei a training a kah lai specialty di, a hiang a tua pen kum kei di, kei a fellowship zong om ei cia kum 5 hi di na, kum 5 a bei dong pen, bang le practice thei lo di, board exam cin amau test dang khat om lai. Ina kei di test nih ka lak ko, tua ka man dong pen kei le kei specialist kici thei lo maw, kei pen tun siavuan mawkmawk, like, specialty nei lo a bek sem thei maw. A hiang a specialist kici thei nai lo, a training bek ka. So tun, MD bek tawh ka sep thei pen, bang a le, urgent care khong pai ngei va cin ta maw. Urgent care khong a ko na sem thei, zatui, like, cough hi ta le, like pumpi tawh kisai, diabetes, like, tuamtuam, like, a basic mahmah te maw, tua za specialty knowledge a kisam lo, basic medicine, or flu ci khong tuamtuam hi thei, or, like, depression zong, lungsim lam zong, tuamtuam tak ko hi thei na, a tamzaw urgent care ciang a kisem. A hiang a, hi specialty ka man hi tak teh a tamzaw ka sepna di pen psychiatry setting a maw, psychiatrist a sem le tawh kei sep di pen lungsim lam tamzaw na, psychiatry le psychology mi tampi bina kitel khial le. Ina psychiatry pen ina ka ci da siavuan suak masa, ina tua pana specialty kitel. Psychology pen college ka kipan psychology ka ina, tua BA man khit tak teh amau clinical training ka to ina tua pana PhD lam tua dong ka to thei maw, clinical psychology lam o le, tua lam pai thei. So, psychologist te na therapy tuamtuam, counseling ci khong pia thei, a hiang a zatui pia thei lo, at thei lo. Ma cia amau te na ka ci dan MD license nei lo maw. A hiang a psychiatrist te na, ko mite lungsim natna tuamtuam, lungkhamna tuamtuam om hi ta le, bang a le, schizophrenia ci khong, bipolar ci khong a tuamtuam. Ei pau a min en nei nai lo. Tua dan tuamtuam ko en thei na tua pana zatui pia thei, ina therapy zong, ina counseling ci dan tua zong ko pia thei maw. Ina, a nih a tun training ka kah lai a nih a ko a sin. Ina tua pen kei scope of practice a tamzaw kei sepna di. Tun kei specialization pen naupang ei ciang a ka man tak teh a tamzaw ka sep pen naupang le teenagers di. Hiang upate zong huh thei, hiang a kei ut uk nget pen naupang le teenagers te. A dang zong hih thei dih, a hang a dang siam lo dih kei le. Thupi peuhmah ei maw le, lungdam ei maw le, na tua teng nong share. In, tun Dr. Kim Mung a paisuk pah leng ei maw le. Yeah. Why I chose that field. Bang hang ken kam lam, ha lam tel kei a cih leh. Well, reason tampipi om, reason khat bek hi lo, you know, it's multifactorial. Ina, of course, a main reason pen tua lam uk ken ciang a. A hang a, of course, other things that factor in would be like, kei pen numei kei ciang a ken ta deih dih cih ken thei maw. Eventually one day ken innkuan deih maw. Nei nuam ina tua teng tawh bang specialty or bang practice, bang career pen tua motherhood tawh lem pen cih zong ken ngaihsun e. Ina, medical lam hi leh la, sawt veipi kikah kah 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 thei. You know, residency bang deih, general surgery cih zong om ina, you know, neurosurgery cih khawng zong om ina, sawt veipi kikah thei hang a, tua pen decision ka bawl dih a hun ciang a ken pen, okay, bang lam uk bek hi lo hang a koi pen in kei future plans of having a family tawh ki align pen a cih ken ka ngaihsun ko maw. Na tua tang pan a ken dentistry lam pai zaw. Tua khit ciang a, so dentistry pen 4 years of undergrad maw, 4 years of college pai masa, tua khit ciang a, tua khit teh 4 years of dental school. First 2 years pen academia, academics maw. Some of the classes pen ko le ko la, some of the science classes pen medical students te tawh zong la maw. Ina tua pen a tuamtuam kum 2 sung. Tua khit ciang a the last 2 years of dental school pen clinical, ina clinical setting ci ina, ko pen ko i own dental practice ci dia, mun khat ko nei ina tang tawh, ko zong ko i patient ko le ko nei maw. Tua khit ciang a, tua 4 years khit ciang na ut a leh general practice sung a lut thei. Ina, for you to become a general dentist, ko un dana cih dan amau pen step 1, step 2, step 3, step 4 ci nei ven maw. Ko kiang a pen general a di pen part 1 le part 2 bek om. Part 1 pen second year khit teh kila, part 2 pen fourth year na kipat ma lian a na lak kul maw. Tua khit ciang a tua teng, tua tegel na ong thei a leh na fourth year na man ciang a clinical exam zong na lak kul. Tua clinical exam pen regional and national, ina tua pen patient na zon kul, tua khit ciang a, like, different types of test maw na neih kul na tua pen a clinical exam. Tua, so I guess part 3 dan hi taktak maw. Ina tua khit teh na ut a leh general practice sung lut thei. A hang a specialty lam na ut a leh, for example, kei a pen pediatrics maw. So pediatrics lam ka lut nuam a leh, tua pen kei a di pen kum 2 behlap. Ina tua kum 2 sung a, step, I guess, 4 and, like, part 4 le part 5 om maw. Ina tua part 4 pen kum first year of specialty man ciang ka lak kul. And then part 2 or part 5, part 2, whatever, tua pen ka graduate khit teh, ina tua pen board certification a di. Ina, thankfully maw, Pasian huhna tawh, tukum, no, tukum ci kei ning. Actually, tukum a ken ka board certification ka ong lam ken za ina tun kei board certified pediatric specialist hi ta. Ina tua teng tawh, Pasian huhna tawh maw, ina, the reason why I chose pediatrics ci dia, ken pen pediatrics lam nuamsa, bang hang ci a ken ka neu lai kipan naupangte pen it mahmah na nuamsa. Ina naupangte tawh, like, ka lungduai thei. A hang a, upate tawh pen ka lungduai thei lo. So, bang hang a, ina, biakinn khawng ah, like, ka pastor te, kei le sang ah, college ah, ka professor te i na, tanute, tapate khawng ken babysit den, on the weekend, sometimes during the week, ken bang babysit den, kei ciang a tua lam ken uk mahmah. So then ken pediatrics lam ka deih lam ken thei na. Tua bek hi lo hang ka neu lai ken pediatric dentist, kei hasiaman kiang ka pai ciang a, like, experience hoih nei ngei lo, ong lausak e na, I have, like, this fear of dentists. Ina tua pen ken naupangte, a dang naupangte di tua pen deihsak lo kei cianga, in my way, I went back into the field, bang hang ci le, into pediatrics, bang hang ci le ken I want to prevent them from going through what I went through. And tua bek hi lo hanga pediatrics lam nuamsa bang hang ci le tua pen, it's like a mixture of dentistry and a little bit of medicine. And a ken tua nuamsa naupangte pen, like, hospital based a ko ka residency nei kei ciang vua, like, mi khempeuh, naupang khempeuh, ka muh khempeuh pen cina lua, like, medically complex, syndromic, tua teng khempeuh kimu den. Ina tua bek hi lo hanga ko pen hospital sunga ko lut thei na, tanga nak ko hih thei kei cianga tua zong ken nuamsa. So it's like a blend of both worlds, ina tua pen tua hanga tua lam ken lut. So pediatric dentistry pen ka specialty cianga, even though ka specialty pen pediatrics, ko da like in general zong hih thei lai, general meaning like upate maw, tua teng hih thei lai hanga, I choose not to. Pediatrics lam kei ut. So, and usually what I do is, you know, ko pen naupangte ong lut, and every 6 months we have kids come in, patients ong lut, and tua pen amau i 6 month exam nei, tua khit cianga X-rays kila, tua khit cianga a cleaning kisap a le cleaning hi, treatment a kisap a le treatment hi sak ina, typically naupang ei cianga amau pen lau thei, right? So usually ko sedation of some sort hi, and tua sedation pen medical lam hi zaw, like, meaning, like, at this point ko pharmacological adjuncts hong ko zang kei ciang ua, different types of meds are involved. Khat veivei general anesthesia lam ka pai kul, khat veivei amau pen a cina mahmah le OR sunga lut thei kei cianga, like I said, medical lam zong tua kigawm pian ei ciang tua pen ken nuamsa. So because with pediatrics, I can work in a private setting hi thei, or ko da le, like public health zong hi thei maw, public health lam zong ko pai thei, academia lam zong pai thei ina, sangte di zong na sem thei, right? Or hospital based zong kihi thei. Ina tua dana a tuamtuam kihi thei cianga, like, even though I'm specialized in one thing, you can branch out and do different things within that specialty. And so tua hang ken ka nuamsa. And that's why I chose it. Okay, lungdam ei le, tuna Doctor Khai Pa ka pai phei ni maw le. Oh, kai ve le. Na sa thei mahmah ei kai. Kei pen dena Doctor Niang Mung in a gen mah bangin a specialty teng a man summarize khin in a, kei a ding baih zaw kei khin cin. Ama gen bangin a kum 4 undergrad, kum 4 medical school, tua teng pan kia bel kum 2 bang Master of Public Health bel la to bangin maw. Tua lo na lak ben up kei le kum 3 family medicine residency ka ina. Kei zong zan nungkal deuh ina board certify hi ta ing ina Pasian thupha. Tua ka future practice ding pen Kaiser Permanente Maryland a maw. Tua teng a job sign khin ing ina, August ni 7 ni kipan ning. Why family medicine? Si family medicine i cih pen nidang tangtung pek a siavuan i cihte dan hi le kilawm sa ing, kei ci ngaihsut te maw. Specialty om ma siavuan i cihte dan hi. Ina bang dan hiam cih le amau family medicine te scope pen a kisapna bangbang a hi na khempeuh hi thei dan a kitrain pian ina. I can give birth. Naupang nau suak na vua le maw, nau suaksak thei ka teng pan ina, a si uh ciang ina, tua, and to death bed, right? Ka lawmte tawh ka kigen zel uh, kei medical student te lai ka hilh ciang ina ka gen zel pen bel. Family medicine pen, I get to say hi and welcome people to the world and say goodbye to them as they leave. Ci sei zel kei ve. Naupang a suah cil a kipan ina a sih dong pen bel ko tavuan dan a kingaihsun kha thei. Tua ka cih ciang ina a neu pen pan ina a u pen dong maw, take care dong maw, family medicine in. Tua ciang a broad scope mahmah ina in tua na tampi tak theih kul ahih ciangin lungtang khat ahi kei zong kidney khat ahi zongin ah, seipaing seiya ziau khat ahi zongin ah specialize nawn lo in ah broad stroke a bek khempeuh ah maw, family medicine ten tua hi. In tua pen kei a dingin interest mahmah phadeuh, medical school ka kah ciangin ah, bang hiam cih leh kei pen a jack of all trade dan in ka lungsim pen bang na khempeuh hih nuam pa ka hih ciang. Ka neu tunga kipan pastor la suak zom ngeingei, khat veivei musician la music la uk mahmah ngei, khat veivei bawlung la uk citak uk ngei, ci dan a ka nuntakna ngiat kei le kei ka kimuh ciang maw, na khempeuh hih nuam pa ka hih ciangin ah family medicine in pen tua opportunity in pia. Boring ngei lo maw. Ni khat sungah ka patient teng pen naupang neu kiukeu, 2 month old, newborn screen khong pan, hua tengah kum 89 le kum 9 palliative talk khong mate. Tua teng hih kha ka hih ciang tua pen kei in exciting mahmah cing. En tua phadeuh pen nuamsa ing. In neu tunga kipanin ah, why medicine zong den ang dawng keng in ah, i tengah siavuanten zong gen pian in ah, den in ah, i vek khempeuh in pen i lungsim sungah mi huhnopna le you want to belong somewhere, you want to mean something in life, you want to have a calling. Tua i phadeuh kei a maw medicine ka choose na pen maw calling khat ngai in ah, tua dan a nung zuihzuih tawh kibang in. In medicine ka lut taktak hi ciang tuna practice a mi patient te mai a, amau i natnate genpih in ah treatment bawlpih in ka hih ciang maw, kei calling ahi phadeuhna tun tel sansan ing ciang gen nuam ing maw. In tua lo general practitioner le family medicine pen what's the difference? Tua pen zong om zelzel thei in cin maw. General practitioner te pen, as far as I know, a tamzaw, if you want to be a general practitioner, I think you only need 1 year of residency, usually. US a bang maw, 1 year of residency ngah khin lecin general practitioner ngah ziau thei. In tuhun ciangin a nurse practitioner khong, physician assistant khong tun minthang mahmah in tuate bang general practitioner om ziau thei uh maw. Family medicine te pen, I think we specialize a little bit more and then we're allowed to do, or maybe more knowledge, I guess, in the certain diseases. A tamzaw tuhun te family medicine te na specialty tam lo liang ahih ciangin ah, ko pen bel, denai ci, Doctor Mung cih dan in ah, depression khong treat veve in ah, schizophrenia khong a tun taktak ciang mah, psychiatry lam pai vo ci maw. Ci dan, tun diabetes zong treatment, treat in, treat in, treat in, tua tung pan ah insulin pen bel 100 units bang a kihih ding uh ciang ei piang nawn kei endocrine ka pai vo ci dan e. Tua dan ko pen a gatekeeper dan a om hi ung ci maw. Tua pen family medicine pen maw, hi dan in ah immediate need teng khempeuh a tamzaw ahi te a gatekeeper in ah, a kisap a le bek specialty te kiangah a sawl te, a referral pia te. Tua hi phadeuh maw. And then it really depends on where you are at. Tua zong genhuai sa ing. Pawlkhat te in ah, amau omna pen bel, gentehna Alaska bangah family medicine doctor khat va pai leng pen bel na khempeuh hih kul le maw, colonoscopy khong hih kul, surgery khong zong hih mai kei kul kha thei mate, appendectomy khong mate. Ahi hangin ah tuhun ciangin ah, specialty tam lo ta ahih ciangin ah, i kim a pam om ngeingai ciangin ah family medicine te i nasep pen bel themkhat hong tawm zaw deuh la kilawm in ah, tua dan hi ei. Ahi bialbual lo tam maw, a kitel thei pen ning kong hanciam dan hi ei. Siang ma. Oh, one thing I wanted to bring up is like, na dan na ci dan a, Khai Pang na ci dan a maw, GP pen kei tel dan hi leh, like, ken bang, like, until very recently, GP le family medicine a difference ken tel lian lo e. And recently, like, hi dan a licensing khong hi di ka tel, like, te tom ci like, ngaihsun a, oh, okay, like, na ci dan a, like, 1 year khit tak teh en mu, it step 3 maw, last exam kila thei. Tua exam a phi khit tak teh a ong te na a medical license ngah thei. Tua tawh khawl hi leng GP hi na bangmah specialty kihi lo, bangmah dang training extra kila lo. So Kawlgam ah zong GP a kici tam za mu ne. Ka neu lai zong GP za za na ken tua bang ei hia ci thei ngei lo. Ina ken tua le family medicine kibang sa den e. A hang a kibang lo na, ken ka lawmte khat, ina, family medicine te a lute khat tawh ko kikum kum a, tua pana, ka theihna khat pen, like, yeah, family medicine in a amau training tampipi ngah, tua pan a zong amau specialize hi suak thei lai in a amau i case a muhte pen training ngai cia, like, a bang le a uang zawte zong amau mu thei maw, like, ICU khawng a zong sem thei. Hang a tamzaw GP te na tua zah lua training tam kinei lo cia, a tom, like, cina lo mite huh thei zaw. Cina lo lo mite huh thei zaw. Tua a difference ka gen nopna, a hiang a hoihna, i theih ding hoihna pen, pawlkhatte specialization a ut lote bang le tua zong, like, a kihih thei lam, ken thei lo, ken siavuan khempeuh residency a lut kul, a practice ni lut kul a ken ngaihsun e, a hiang a kong khat i te a khaw zong om. Yeah, tua zong kei a thak, actually, ken GP cih pen dena ka una cih dan ma. Ken attribute, like, I attribute that to either family medicine or internal medicine. Ka lungsim sungah tua tegel om den e. A hiang a GP cih pen a tuam dang, ama ama tuam dang ci dia, tua pen specialty hi lo cih khat zong tun ken zang ei pan. A hiang a tua pen amau kum khat sung na sem, I mean, residency dan a lak kul veve, mate? Yeah, I think medical license, third step hi na di, you have to take at least 1 year residency. Like, I think. Tu laitak bang kei tun license ka siauhna Maryland, Virginia le DC a bang maw. All they need is kei tung pan a requirement pen bo successful completion of first year of internship. Oh. Letter bek kisam ziau in a. Tua te, tua tawh kei third year ka man lo hang a tua siau khin tai ziau e. Tua bek. But to get an internship, don't you have to apply for a specialty? You do. The thing is, I think you also have those people who are undecided and just go to transitional here. I think there are people who just can't pass second year because it's hard and can't pass step three or can't pass their board exam. So these are things that may play a factor. Right, the transitional year. But so from my understanding, if you're going only through 1 year and not doing a specialty, you can only work at, like, urgent cares, right? So not even, like, And some primary care settings as well. A hiang a, like, ngah di pen hamsa pian thei di. Right. Yeah, that's what I remember. Okay. Thanks for clarification. Lungdam ei maw le in, oh, Doctor Tuang nang gen nai lo mate. Ai, thol, U Khai Pak nang residency man ding hi ta maw? Yeah, 2 years, man. Wow, last time you spoke to me, ko tuma nong hopih lai te kipan pan, man. Hey, wow, time flies. Yeah, I know. Time flies. Yeah. Zi bang neih san khen maw? Just kidding. Turn next. Ei, lungdam peuhmah ei mate, tu hi panel ah bang hi le maw, siavuan tawktawk i hang diverse peuhmah ei mate, khat hi le ha sung, khat hi le lungsim, khat hi le pumpi khempeuh mate, U Khai Pak bang hi le. In, kei bang hi le, tu laitak kei ka training pen hi le, yeah, 4 years of college, in tak hi ciang a ken ka le laitak a research, maw, bench research sem e, in teng pan, hi na basic research, maw, in teng pan a tuamtuam sem, hi na cancer research khong hi, in teng pan, hi na chemistry research khong hi, maw, in tua, tua in e maw, ung uksak e, kua cik ba hun a research khong a ki hi tuan lo e, ei hang mentor hoih in sia, professor hoihte tawh kimu kha kai ciang e maw, tua in ung uksak pahpah in e maw, in tua kipan ken a research sung hi nuam ing ci in e maw, ken sat in teng pan ken ka MD mate, medical doctor banah PhD program zong e maw, ka suak in. Khua ciang a kei ka training pen hi le, hi taka physician scientist kici e maw, MD, PhD. In teng pan kei ka program lian bang hi le, ka hamphat, Pasian hamphatna hi ding a ve mate, Pasian thupha hi le, hi NIH mate, National Institute of Health, Tuaten a fund ngiat, program pen a fund ngiat hi in, ken hih ka MDPHP program a ding, kumpite le maw, hih i vekpi hia taxpayer money tawh ka sang ki-fund, ka MD le ka PhD kum, kei bang kum 7 sawt in, kum 7 sung bang em hong ki-fund, in teng pan tua banah stipend hong kipia. In tua maw, tua ciang a, te tua bawk in, hampha kisap thei bawk hi nge maw, in, Pasian zong thupha hi. In te pan hih idea pen hi leh, hih dan a, research, tu a tamzaw hi leh, CHR khawng a, ahih kei leh siavuante le maw a sep hi leh, a kigelh khinsate sim uh ahi ve mate, kei bang, medical school kah lai bang hi leh, nai tampi tak e maw, a tei sei na khempeuh, lutchet ko e, mate memorize kha, thei, in tei pa ta zong thupi. Ahi hang en, pilna thak, mate new discovery zong kisam e, mate, in tei ciang a tua research pan hih new discovery, ei, tulaitak i theih nai lote, koici learn ding, koici research ding, koici discover ding, e maw, ken tua tegel uk e ciang a, en tua tegel combine e, mate, en pa ci leh, hih medical knowledge pan hi leh, hih ei pumpi a ding bang thupi ci, question kinei thei, mate, in tei pan research pan leh tua, ei research pan tua ki answer thei, maw, tua tang a tua program kei lutna hi, in tei pan, tua sang ka man ciang, 2021 sang ka man ciang, hih table a tuamtuam om e mate hia, siavuan sem ding maw, ahih kei leh, research lam pai ding maw, ahih kei leh lab mah e maw, a tamzaw om ding maw, ahih kei leh professor hong sem ding. In tuamtuam ngaihsut ciang, ken drug development lam e maw uk pen e mate in kei ngaihsutna dan hi leh, siavuan sem leng zong e maw thupi peuhmah, hiana human interaction tawh zong, powerful peuhmah e. Ahi hang ken interaction khat ciang, patient khat bek thih kha ding e maw. Ahi hang hiana drug discovery khong sem le hang e maw. Ei hanga, ei kia bek hi lo e mate, ei contribution hanga zatui thak khong kithuh khong hi le mate, i contribution, i impact na hi le mi a tultul a zong om thei ding. In tua zong khat, in te pan na pan hi le, kia ding zong, kei pen hi le scientifically minded pian e mate, i lana, a atom ngiat, a biology ngiat e maw, a pathway tua khong e, ken uk ngiat e mate, in tua ciang a, kia ding tuate, ka lungkim zaw e maw tuate, na khat le, tua ciang a tua lam, tua hanga, ken tu laitak, siavuan, hiana, a practice lam zui lo in, hih drug development lam e maw biotech cin, hih biotech company, tuate tawh na sem khawm hi laitak hi. Lungdam ei, na journey te uh nong hopsot uh mate. Ina, hih pen hun sau lo mate, nong gen uh ciang pen kum tampi tak, a kum 5, kum 10 ciang bang a sawt to. Hi ina, hun saupi tak, commitment tampi tak zong kisam ding mate, hih ciang tun na ding. Ina, i tua mah banga no dan mah a mate, mailam ah a suak nuam, a piang nuamte a ding i bangdan khawng a advice pe nuam maw? In no zong na sangkahna uh khat le khat kibang lo ahih ciang a, ina undergrad na zawh khit uh ciang a pen hih med school khawng pai na ding a pen, GPA bangdan a kisam cih ahi zong ina maw? I bangdan a kiging khol le hoih ding cih, no dan a suak nuam ta ding ina, bangdan a pai le hoih sa cih dan, nong gensak lai thei uh dia. Dr. Khai Pak pan i pan dia. Oh, ai ve. Medical school pen, inn lam pan a i zong i theih tek hi a mate, a thak hi zenzen kei, inn lam a zong siavuante pen bel ciam a tam sang pen teng mah kitel hi. Tua i te hi lam a zong tua dan pian mah hi maw. Hi hang ina hi teng a, kei tun cil tung bang ina, a ut khempeuh tung ziau, sin a val sin ziau thei kici ina. Tua bel hi het kei sai. In i ut khempeuh zong kithei sam kei maw, in haksa mahmah, MCAT kiphi ko mate, med school bang ci undergrad tungtawn a maw. Tua pan prerequisite teng na man kul, biology bang haksa peuhmah hi. Kisin ngei khol lo ci a tamzaw a ding mate. Kei bang tencha lam a uk mahmah kai ve. Ei ciang a tencha lam pen maw study ngei lo in a, vive ngei nei. Biology na haksa sa mahmah pawl tua dan, ei brain wire dan tua kisai bang, pawlkhatte a ding haksa pha deuh in teh. I digress. Tua MCAT phi tua i mat hoih mahmah i ngah ciangin a tua sang a ding maw, recommendation letter kingen kawikawi in a siate na recommendation a hoih mahmah piak kul, tua teng panin a US tunga sang om teng a kisiau kul maw. Ko siau lai bangin a sang 150 khong bek hiam ci ngel i ngei om maw. Tua bang khong a kisiau in a. Pawlkhatte na, dena ci dan in a, short tak lo wait ciang a post baccalaureate khong ei kei zong in a tuamtuam, master tuamtuam khong la kawikawi, kei bang ka hi a le, tel pha lo kai ciang medical interpreter khong sem in a, siaunte koi dan a na sem taktak hiam ci a tawlkhat bang sem ing maw. Tua teng pan kei zong job hunter khong bang tawlkhat sem kei ve mite lak a maw. Ci dan khong. Tua dan a tuamtuam hi in, tua khit teng pan a non-traditionally a bang tua dan a kei dan a kah khong om maw. In a tamzaw pen amau undergrad kum thumna khit teh, kum thumna bang ciang a amau medical school kah na vole tua bang a kipan uh hi a journey maw. Amah bang hang hiam cih leh US sang pen medical school te pen i siauhna pala kum khat bang suak te. Tua ciang a kum thumna bang a kipan pah uh maw. Tua leh hi to zenzen thei pah ding ei ciang a tamzaw doctor tuang bang tua dan i kha ngel ding ei ve siauh dan maw kum thumna. Hi zenzen thei tua leh gap year om lo maw. In tua dan a kah to mengmeng uh in a tua teng pan a medical school man khit uh ciang a kum thumna khong pan mah leuleu a residency a siau leuleu tua teng pan a gap year om lo a residency kah to suak in tua teng pan fellowship ci dan a pai to. Hi in a every step of the way haksa tektek, haksa tektek mah de. Laisim pen bel tun AI hun ciang bel bang a ci mawk tam bel thei khang in a, ko kah ciangciang lai bel na khempeuh memorize kul maw. In tun ciang maw mi khempeuh cyborg hi ta in maw na khempeuh memorize kul kei le kilawm hel zen in a, hiang in a online na khempeuh memorize kul tua zong haksa. Tena ka cih mah bangin a medical school kah ciangin a, a laite pen bel hi dan a foreign language tawh kibang pian kei a ding pha deuh bangin a tua dan a sa phial kai ve. Tua ciang a tua bang khong a sin tawm kei kul. Inn sung inn pam sunga i nu i pate na tua hi medical terminology te zang ngei le ci a ding a tak hi lai maw. Ci dan khong e. Tua teng khong tua haksa tua tektek sa ing. In a kei decision kibang tam lo te khen sanggamte. Bang pen bel ka ngaihsut pian, neu tunga pen ngaihsut pian in a, a hiang, ahi takpi tam maw, ka cih hun tampi tak om ei ve. High school pan a i ngaihsut kian kul hi ei medical school khong i kah na pal ei maw nursing khong. Bang hiam cih leh, a tua ut i ciang a experience i lah kul sese, work hours i lah kul se, i na shadow hun khong, kei tua i ta na sem khong, ngei ci ei lai khong i a thik kul ei ciang maw. Tua khong ka hih laitak in a, kei tan 12, tan 11 kim a shadow khong ei Kawlgam siavuan sunsunte ken ka shadow ciangin a, a tamzaw eng gen pen siavuan suak kei ung ci vive. Don't become a doctor. It's a lot of work. It's miserable. Everybody feel miserable. Siavuan bang hang suak nuam ni a ci ung dong pahpah uh e. Haksat lam thei lo maw ung kici uh. Bang hiam cih leh mi khempeuh pen doctor tuang dan a pil lo ei ciang a loan tawh i kah kul maw. Loan pen tampi tak inn man, mortgage dan a i lak kul maw. Tua teng panin a, den a i cih mah bangin i sanggam numeite a ding bang haksa pha deuh i cihna pen bel amau bang ci dei a, a ta neih hun ding teng phial bang uh mate. Amau a ding a, tua teng hun bang a bei tawh kibang ai mate. Kum 10 bang i ven. Mate khangno nuam i sak laitak. Kilawmte na party in a khualzin kei, ahi laitak un a, ei pen i dan a tung iung iung in library sung a lai sim mate. Tua khong zong haksa sa ing. Tuate khong khangnote na ngaihsut ding thupi sa ing. Tua pan a tamzaw pawlkhat in a siavuan a utna uh pen bel a tuamtuam hang hi ven ci le maw. A hiang a, mi khang a gen nop khol lo a hiang a, i theih sim khiaukhia, ahih kei zongin ei le ei zong khat veivei temptation om thei pen bang hiam cih leh sum mate. You wanna earn money, you want a stable job. Tua pen bel hi mah sa ing. Stable mah, siavuante zong sum zong nei lel mah uh maw, ngah zong ngah uh. Ahi hangin tua pen a masa ahih leh i khial kha tam cih pen Doctor Tuang tawh nidang zong kikum ngei ung. Bang hiam cih leh, bang hiam cih leh hih pen siavuan na kah zawh a, siavuan na man zawh leh tua zahta pil, ahih kei, tua zahta will nei na hih leh, field dang hi lecin, na ut peuhpeuh hi lecin bel successful mahmah ni teng ci ngam ing maw. Gentehna in a hau nuam na hih leh real estate hi ve, tua zahta in a dedication pia lecin pen bel millionaire, siavuan na lawmpa nang tawh kibang lian a, a kah ci pong ni a kipan na lawmpa siavuan suah ma millionaire suak ding na hi ve maw. Ci dan in a ci ngam ing. Ang ci haksa hi te maw. Te hun sacrifice tampi te kom. Tua hi te kingaihsun phapha in la, sacrifice tam mahmah ding. There will be days when you fail exam, okay? I know you were the smartest in your high school, but you are not anymore when you get into medical school. There will be exam you will fail. Exam te zong na fail kul mai deuh ding khat veivei. Mete, mi around pai in a zato sungah cinate en kawikawi in a tua kikal a mi teng mai ah, cinate ngen in a lawmte guang ngen in tua laitak a na attending na siavuanpi pau in a hong ko gawm ngeingei hun zong om mai ding. Tua dante khong na thuak ngam ding. A sacrifice tam lua. Tuate ngaihsut huai sa ing. Ahi hang, I will keep it, you know, 360 here. It's very rewarding. You're saving lives. You know, zan ni deuh bang gen ning ei, experience tua dan gen leng, impactful zaw hi teh. Ka kum 57 a pha nupi khat, ka zato, ka clinic ah pai in a, kihopih ka hi ve. Heng Doctor Khai aw cin tu, ama i date pawlkhat hong gen in tua teng ka fix, ka kigen khit uh ciang a, khat veivei pen ka lungtang na thei in a, bang ci dih a, themkhat nawh pai dih leng zong ka lungtang hi dan a na in a hong gak cip in a, tua teng pan in a ka ban khong a hong kai suk e ci. Tua hi mawk le lawm, lunghimawh ve ang e ci in a, CT coronary kici mah lungtang etna, tua pen thakhat thu a sawl pah ka hi ve. A zing ciang a thai ciang a va hih kha takpi in a, tua teng pan a hi tua ciang a lungtang kim a vel a thaguite mun nih, tua teng a stenosis na om e, severe stenosis na om. Tua pen, zatui tua treatment a pia lo dingin stent pia kei leng pen mah a sawt lo a si ziau ding e. Tin ciangin a thu den dong tua nop pawlkhat zong om in cin tua bang hang ei mite i dan a thakhat thu si ziau hiam ci leng tua dante pawl hi na mel. Amah tua dan a tua hi na. Tua pen ko bang ci a just in time a mukha zinzen in a tua nu pen specialist te lungtang siavuante tawh paipih in tun stent na ngah ding hi ziau ve. Ka lungsim a tuni ka ciah ciang a, a lai ka ciang a bang ci ka lungsim nuam lua e maw. I felt like I saved someone. That's rewarding. Ama i clinic hong pai man a sum pek khat pek nih hong piakna sang a, ama nuntakna zin ciangin a, ama i tate in a nu nei lai ding. Ama tute in a pi nei lai ding. A pasal in a zi nei lai ding. Mai kha ciang mete. Because that little thing you do, I think these are nothing that, you know, money can buy. And so it's very rewarding. It's hard, but it's very rewarding. And na hih nop uh leh, na ton nop uh leh, tua lampi na zuih nop uh leh, ko hi teng a om tengin pen maw, Chiang Mai ci dih a, kong text message ahi zong email hong khak le ciang ko zong huh nuam ung. Doctor Tuang in a tua mentorship nei ciang tua teng bang a amah senpi mahmah ding maw. Tua hi pi pen ei tuni i kikaihkhopna bang mate. Tua hong hanthawn nuam ing ei guai. Okay. Wow. Siavuan Khai Pak, nang na thugen kicing lua na bang gen di kem ci dei. Kong hon kei gen nop pen numeite address kong ning maw le, like, ka gender advantage la ning. Ina, kei, I remember, nursing school ka kah laitak kei zong ka lungsim ka kei, oh, like, no, sorry. Yeah, nursing school ka kah khit takte zong, nurse ka sep khit takte kei zong, oh, ka lawmte dan na na sem sak thei di, om sak thei di, bang hang a medical school kah di, kei hiam ci a ngaihsut khat veve, like, bang a tawh commitment bawl ngam lo ina, you know, like loans lak di ci, a bangzah lak di ci ngaihsutte zong like ong lausak maw. Ina tuate kum tampi pi sawt di ci tuate like tua huna kum 30 ci pe a tek ta kingaihsun ei cianga, oh my goodness, kei like ka man te kei si dekdek di ci a ngaihsun e. Ina like bang a le like a sawt lo di a ngaihsun hi zo lo dah ne. A hianga like bangbang hi ta le like tua hanga ken zong ka dena a hang i luh na di zong i thei di thupi na maw. O ken zong tua khat zong ka lungbuai cia ken ka mentor, ka pastor zinu tua ko kinai na ma ka, kei mentor khat a siam ina. Hope ina ken zong, oh, ken ta thei keng cia ka lungbuai na gam an, okay, like ken Pasian bang deihsak ci ong gen le like ka, like lai lo a san to hi hi cia ong so le hi pa di veng ci pa hang ong gen lo ci. Ana aman Pasian pen ina ama micromanage ina macromanage ina, Pasian ina nang pen na ukna ong pia, na pilna, na abilities ong pia, takte opportunities ong pia. So tua khempeuh ong piakna tawh nang le nang ina koi tel di, koi la zaw di, koi uk zaw ci nang i tel di. Aman nang freedom tawh ong piak. That's what you get with free will maw. Ina so ken zong ngaihsun ta le, okay, like hi Pasian ina like opportunity teng pia na ken, you know, tua tua bang ci di ken bang tel di ci ka ngaihsun ta te, oh, tu zaw kum 10 te ka sin lo ka kisik di ci ngaihsun na. Ya, kisik ni ci ngaihsun ba ci le, like, you know, tua sin ngei leng bang piang ni a ci ngaihsun den ni. Kei cia, a hiang tun kei a nurse hi khin kei cianga maw, tua bel hi thei ci thei khin maw, a hianga, like, tun bang hi lo leng kei tu liana, oh, tu ma kum 11 honga ka man ci le. Like, tu na tu dina bang hi di kei a cia ngaihsun sun di. So, kei tua na life of regret a ut lo te. Kei cianga kei di pen, kei philosophy pen, na pen, like, I want to take advantage of every opportunity that is reasonable, so that I don't regret maw. Ina, tua ka ngaihsut takte, okay, hanciam pong ning ci hanciam ina, pai ci ni, ina, dena ka ci dana kei path zong traditional hi lo na siam masa, like the post-bac program kum khat hi, tua hi te sang ka kei cia sawt zaw lai, ko maw sang a sawt zaw lai. Ina, tun kei kum 33 hi ta, and I'm like, a hianga, I don't feel like I'm old. Like, ken nuam sa lel, ina, oh, like, you know, kisik lo, like, bangmah kisik lo. Ka ngaihsut kik takte, ka sangkah laitaka bel a hamsat laita ka lawmnu pen nursing a kipan ka sangkahpihte khat hi na, amah pen CRNA program sangkah, kei medical school sangkah na ko teng khawm ci leng. Ama nuntakna tawm ci leng nuam zaw cia tua khit teh amah zong kum tampi pi sem tua khit teh a sem khin. So a loan teng pia khin tak teh ama i program pen kum 2 khawng bek sa, sawt in a man leh, like, na sem thei pah ding kia pen, like, kum 4 sawt tak khit teh, like, sang kah ding tak khit teh training kah ding ci teh ken bang hang a ama dan hi ken hi lo kei cia, kihia cia kisik nuam thei. A hiang tun ka tun tak teh, kei di ka lungnopna pen, kei personality tawh kituak maw, ken na pen a hang thei nuam ngiat, like, na khat hong kisawl leh bang hang a, like, hi hi di, hi a hoihna leh a hoih lohna ken thei nuam. Tua khit teh, kei di bang hi lo maw, ka deih pen ken ka scope of practice cina, ka sep thei zah pen a goal thei di ken deih. Like, ken a hoih ka sak, a kilawm ka sak ken ka hih theihna di ken ut maw. Bang a leh khat veivei, like, kei di ka hamsat sakna pen nurse ka sep laitak a order ka lak teh siang un teh ken bang order ka lak teh tawm ci leh hamsa zaw pian bang ci leh, a hang ken tel nai lo tua hun a. Ina, a hang ka dot tak teh, like, kei theih za ken tel, like, bang, like, ka lungkim za ken tel thei lo, ong kisim pia thei lo. Ina, a hiang a sang ka kah tak teh thei, tun ken ka theihna tawh a kilawm ka sak dan a ken bawl thei maw, koi ci dan a hi mi ci na bawl thei ci dan a bawl thei. So, like, numeite pen, bang a leh kum sawt lo di, like, gim lo di, hi dan hi cin cia, tek lo ning cia na ngaihsut leh, like, tua na ngaihsun kei, kei nangawn ken kum 3 bang a break ka lak nangawn, like, tun training a man bek hi lo ken further training la nuam lai ina, like, like nuamsa lel ina, a specialty i tel tawh zong kisai maw. Ina, ken hi ka specialty ka telna pen ka nau cih dan a, ta nei nuam, pasal nei nuam cih teng tawh, like, kei family life le work life ka balance theihna di specialty khat zong ka ngaihsut kul. Ina, bang a le, te kei di pen most impact ka bawl theihna di maw, kei specialty ka telna pen, dena ka ci ka mentor nu kianga ka hopih leuleu a le kei zong bang tel di ci ken family medicine maw, psychiatry ci a nia ken ngaihsun ngei a. And aman, where the intersection of where your greatest talent meets the world's greatest needs. Cina, tua pen leitung i kisapna penpen, a nang i siamna penpen, a kituahna maw, tel in cina. Ken, okay, mi ta kiho up, mi tangthu thei nuam ngiat, mi lungsim a om dan, bang ci dan ci ken tel nuam ngiat, kei ca, tua takte min, like, kong hopih takte, like, amau nuamsa e, like, oh, na, they can open up to me. So, tua pen kei talent, like, kei ukna. Ina, tua huna ken research ka bawl a, ei US gam ah mental health pen, like, major crisis. Ken tua za a crisis, like, a kisapna di lam ken thei lo e. A hang a kisam luai ca ken zong, okay, kisapna le kei siamna kituak kei ciang a cina ken tua tel, ina, bangmah ken, bang a le regret lo. Yeah, you know, dena ka u le kei di U Khai hin te thei lo. U Khai Pak ten a cih teng kicing mahmah hi kei. U Khai in a cih dan ma, you know, sum a di hi le pen, it's not worth it. Not really maw. Worth it lo cih ciang a, like, loans tampi lak ko, and that's the thing is, tua pen, the reality maw, a reality pen, khinana medical, dental, tua dan, like, graduate school ngiat ngiat no lut nuam a le expect to take out loans. And loans cih ciang a, I just did a tuamcik research ka hih pak a, medical school maw, average medical school loans pen at least $200,000, right? Tua pen, it's not a little bit. Average dental school loans pen $350,000. So it's not cheap, right? And a tua hang a, no ut a le sum a di hi lo hang a, like, nang na de, mi a di, mi na huh na di, a kia le nang na uk ahi ko. Otherwise, it's not gonna be worth it for you and you will regret it a lot of the times. Tua bek hi lo hang a, dena ka u na cih mah zong, like, man lua, ka neu la kipan ka u pen tua dan a, like, why, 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 ci, tua dan dong den hi ciang a, I'm glad she became a psychiatrist. Amah tawh, like, fit mahmah. Kei bel, dena kong cih dan ma, dentistry bel, like, you know, medicine le dentistry pen a kipat lohna tampipi om, and ken pen dentistry nuamsa, bang hang cih leh, kei pen missionary lam kei uk mahmah, humanitarian work cih khawng pen tua lamah uk kei ciang a, when I think about it, you know, like sang, like high school, like college ka lut laitak a bang, mission trip khawng ka pai ciang a, like, mi tampi, like, kiho kha, medical students, residents, physicians, dentists, mi khempeuh tawh kiho kha na, it just seemed like, you know, one of the worst illnesses in the world are dental caries. Mi khempeuh in cavities nei, right? And two, it's acute, so it's treatable, right? So if I go off in, like, the jungles of Nigeria, right, I can do dentistry 'cause it's acute care. A hang a, if I were to go to the jungles of Nigeria and they have diabetes, I can't do much, right? Like, tua pen long-term care hi zaw. Or if they have, you know, like, heart conditions, atherosclerosis, whatever. You can't do much. You have to have medicine. You have to have all these things. And tua pen acute care hi thei lo. Tua pen long term hi zaw na, tua pen, you can't do that as a mission, not really, right? Not like a one-time stop kind of thing. And tua pen zong, tua ka ngaihsut ciang a, the humanitarian slash mission spirit le, you know, creativity lam tawh ka et ciang a, naupangte ka it lam tawh ka et, tua teng khempeuh ka et ciang a, dentistry pen kei di, it just made sense. Yes. So, tua den, like, ka u na cih dan ma, kong hanthotna pen, think about maw, ei lam, ei tun khangnote kiangah ka gen nop pen, nang le nang na kitheih mahmah ko, you know, really understand yourself. What are your strengths? What are your weaknesses? What are your likes, dislikes, right? Sometimes people think, oh, ken pen, like, if I'm not passionate about something, ken hih nuam lo, ci a hang a. Sometimes we're not passionate about anything. You just like a bunch of things. And that's okay. We have to find, at that point, we have to be practical, right? And tua dan a i muh ciang a, like, just think about, write down all your strengths, weaknesses, what you're interested in, and then, you know, look at different careers. Bang hang cih leh, it's not just medicine or dentistry. There's so many things out there. And, like, you can make a career out of anything. Just know your strengths. You don't have to follow the streamline of what everyone else is doing. And so just really, really know yourself, know your worth, and then find something where you can contribute to the community with your strengths. Hei, ken pelap ding bul tam om ken ni hang hi reiterate e maw, ken a point hoih sa lua kei ciang a, ya, Doctor Khai le Doctor Kimi a cih America opportunity tampi tak om. Mate, ei hi Zangkong, Kawlgam hi nawn lo e, mate, Kawlgam ah hi le opportunity hi le ni le thum, mate, engineer hi ding maw, kei le siavuan hi ding maw, ei hang tun America hi le kha khatte bang hi le siavuante sum bang a ngaihsun hang, mate, siavuante sum tua bang a pen zong hi thei zen, mate, inntek pan hi dan a nai sat le sia na sang tampi tak, kum tampi tak kah tua e, bang khat vei ciang kitan thei kitan lo thei. Tua ciang a hi, ya, Doctor Kimi a cih bang a maw, nang bang uk, nang bang hi nuam, tua ken tua thupi sa e, bang hiam cih le tu zaw, kei bang e maw, kei example bang hi le, ka medical school ka sei ciang, ka man kawn ciang e maw, oh, bang hi nuam cih le, kei le kei ka ngaihsut kit, kei ka ngaihsut ciang e maw, oh, hi, the idea of being a doctor hoih e, mate, inntek pan, ka na, oh, mite huh ding, mite, ka na, ka cia cia, ka na, la save ding, ka na tawmtawm. Ai hang ken hi, ka na ka rotation khawng hi ciang e maw, ken vaisah sa lua e. Bang hiam cih le hospital khawng ah hi le maw, na documentation a tawmtawm khawng om, inntek pan mi ka cia cia in, na sia, hi patient te tawh kithih tuih buk pen hi le tam lo lo e, mate. In tua ciang ken tua khawng e maw, tua ciang i practical kul ding e maw, oh, hi dan ka uk hiam e maw, in uk ka hi, uk hiam le hang hi tham e, yang kei tua, kei bang hi le, example a zang e maw, kei ka interest, kei pen hi le tawmcik nerdy nuam pian e, mate, tua ciang a, oh, hi, ya, midangte thawng tua e maw, oh, hi thu discuss ni ci a e maw, ki ho ho, ki ho ho, in hi na, ki discuss na ne, ai hang ka siate le maw, oh, hi lo, pau nawn kei uh e maw, hi ding hi o cia ong gen gen e, mate, tua ciang a, tua khawng e maw, i interest le i passion tawh e maw, hi, sei ciang, ya, medical line nong ona e maw, tawmtawm kingah cih tua ke, na mi inntek pan, Doctor Kimi cih mah bang e maw, hi, medical line bek hi lo, mate, a dang opportunity tampi tak om in tuate zong e maw, i open your horizons ding tua hanthawn nuam hi. Hi mai, mate, na khat peuhpeuh i sep ding ciang ei le ei bang sem nuam cih pen kitawng masak ding thupi peuhmah, mate. Ina, dena Doctor Khai Pak ina i themkhat ong gen kiau in tua taka pai le, pai hi le hang. Ei Zomi sungah, mate, in tu laitak bang cancer natna tawh a si ong nusia tampi tak om, mate. Tua pen, ei mi diakdiak ah tua natna tawh bang hang tampi tak kisi sese leh maw. Ina mailam ah tua dan a tawm zawk theih nading a bang dan a ei lam pan kidal theih nading khawng a om dia ci. Tua nong gensak thei uh dia. Doctor Khai Pak pan pan pah ni maw. Ken kiseh pian hi te ken dawng ning maw. Research bawl kei hang ina, ka bawlna tungtawn pan hi dan hi dan hi ci hong gen thei kei ning. Upmawh gen ding hi hang maw. Bang hiam cih leh Zomi sungah a data om nai lo ei te maw. Tua a masan gen nuam ing. Ahi hang ina, Master of Public Health ka hih lai ina ka study pawlkhat, tua kuka in hong gen ning. In hi, Immigrant State Health Study bang kibawl, a kibawl tam mahmah hi ve. Hite a kibawl ciang a bang gen thei uh hiam cih leh, immigrants te pen a tamzaw pen healthy uh hi ci, hong tun cil a maw, mah cidam mahmah uh hi ci. In kum 20 bang hi Western culture, Western lamah a, bang ci dei a, amau acculturation ci dei a, amau i Western te culture dan in hong om, hong nuntak, hong ten uh ciangin pen amau i nuntak zia le amau i health status ngiat pen bel hi a Western culture te health status tawh kibang hi ci. Tua study ten maw. A gen nopna pen US i tun ciangin a, i nuntak zia pen kilamdang in a, i diet ahi zong, i nuntak zia ahi zong, tuate in a tampi tak a hong change in a, i nuntak a, i pumpi ngiat hong change in ci ciang a, i cidamna ngiat pen mete sua zaw tua point khat hong pan nuam ing. Tua teng pan in a cancer specifically ang dong nei ciang maw, cancer tawh kisai pen bel ka upmawhna ang gen a man 100% hi kei inteh. Thu khat le nih in hi dan in en leng a bang ci tam cing. Masa inn lamah pen bel cancer screening pen bel om lo ei ve. I theih zawk ding a PCP kinei lo, cancer screening om lo in a, i ngaih i deih khat a, i ngaih i khat, i khuapih khat a, kua khat a hong sih ciangin, aw, cancer hang hi ci zak ciangin a, aw, cancer hi ve. Ai kei zong hong si ziau in a, a sihna hang zong kithei lo, autopsy kibawl lo hi ciang a maw. Tuate si ziau in a, si hi kici ziau. A ke tek nung a si hi kici ziau. A hiang in a, tua dan in a, autopsy bawl in a si khempeuh, tua dan in teh leng, inn lam a i pu i pate, i veng i pamte i cancer neih zah le hi US i tun ciangin a cancer i neih zah a kibang lo mawk tam cin a masan gen nuam ing. Bang hang cih leh hi lamah i tun ciang a siavuan kinei ni, siavuan ten screening hong pia, ai kei zong ai mate i sihna hang kithei e maw. Siavuan i mu kei zong a tua i ciang a hi lamah pen bel cancer i neih zah a kibang hi napi, inn lamah zong mate i neih dan a kibang hi napi, hi lamah ki find out zaw, kithei zaw i ciang a, hi lamah a nei zaw dan a kingaihsun kha maw. Tua point khat gen nuam ing. Tua teng panin a, nambat nihna den a, a masa kong gen bangin a, i diet kibang kilamdang ta i ciangin maw. Tua in i chemical structure, tua in a, i pumpi i cellular lam panin a hong laih khat om ai tam cin maw. Tua pen bel Doctor Tuang nidang ciangin a study sang hi. In aman a answer zong ken thei mate. Tua ai tam zong ci thei. A thumna, koici prevent ding mate, koici kidal ding ci veng maw. Cancer tawh kisai pen bel kidal theihna lian pen bel tam kol kei, tam zaw mate. Tua hanga family medicine te, PCP te, cici te pen tua om hi maw. In amau bang ci hiam ci, kum 50 na phak ciangin a colon cancer, kei zong kum 45 bang kici ta hi ve tun. Numeite hi le breast cancer screening mate. Za teptep te bang ci a, lung cancer screening tuate maw. Kum sim ahi zongin a nang risk factor tawh kisai in a screening te om. Tua teng pan ei mite bang pen bel kei zak kiaukiau dan a bang a le pen bel gilpi lam cancer kinei thei mate. Tua gilpi lam cancer bang pen bel US ten zong amau zong ne thei uh in a colon cancer, colonoscopy, ai kei zongin a tun i ek them khat pen bel i dan a swipe ziau in a tua pen bel ki study sak thei maw. Tua tawh kum sim ai kei zong kum 3 sim ai phial zongin a test pen screening tuate om. In a i ki prevent theih nang om lo hangin a kithei baih thei in tuate pen aggressive lo nang a ki bang ci dia a cik neu pan a mate kikholsak thei tua khat maw. Teng panin a, a ki preventable cancer leuleu ciang mate cancer ngiat a ki prevent thei leuleu ciang pawlkhat bang ei mite bang gente nang gei sun le kizatepna mate. Ai kei zong khaini muam ngeingai veng mate, khaini khawng bang pen maw, kuamah pen kunza khawng muam i ve maw. Tuate khawng bang pen maw, tamzaw in Doctor Mung in zong gen kha thei in, hong gen nop tam in cin tua lam tawh kisai bang i oral cancer bang tam mahmah ding ei ve maw, i mi sungah. Tuate khawng bang hih lo pah ding ei mate. Mate, za khawng tep lo pah ding maw. Ci dan. Tua teng panin a, bang tang gen lai ding i hia. Tua teng ka lungsim ah ngom pak ei, siavuan dangte na tampi tak thei na un cin tua teng ken ong meh sai ning ei. Na mei maw le. In, dena ci dan a, Doctor Mung, Doctor Kim Mung nang maw, i ha lam a pai phei kik pah leng maw. In, ei mi sung a bang hi le, i oral hygiene maw, kam sung cidamna maw, a thupina tam kithei nai lo ci mai ni. Ka pen i bangzah taka kam sung cidamna pen thupi a maw, in bang dana i take care ding maw, bang dana cingkem ding ina, i bang dana i nisima hanawt dan ding ahi zong hih ding hih loh ding maw, kisam na sak bangbang ei mite i theih ding tawm khat nong hawm beh thei dia? Oh, lungdam lua, tua question lung dot. So tua bel, so, you know, na ci dan ma, ha lam kam lam cih pen mi tam zaw, ei mi bek hi lo, mi tampipi maw, in pen a thupi mu lo zaw maw. And most of them are usually lower socioeconomic status people. Ci ciang a, a hau ten pen tua lam pen thupi sa zaw maw, a thupi lam thei ci ni hang a, a hau lo lo ten pen tel thei lo, bang hang ci le education, lack of education, right? Tua bek hi lo hang a, not so long ago, sawt vei lo, I mean, not so long ago, dental insurance cih khawng pen, like, elective hi zaw, and it wasn't part of, you know, it wasn't something that was offered. And so only the wealthy, the rich could afford it. And so tua teng tawh recent changes tawh tun dental insurance cih khawng pen Medicaid sungah zong lut ta, Medicare ten zong ngah thei ta, almost 100% now of insurances cover a lot of things for dental. And at tun pen research tampi hi khit teh, like, they realize the importance of it, right? So tua bek hi lo hang a, like, they wanted to open access to care for everybody, not just the wealthy, not just the rich, the ones that have access, right? So tua teng tawh, like, tun ei mi bek hi lo ci ni, kei bang ka nasepna, ei mi kuamah om lo. Hang a, we don't run out of patients. Patient tampipi nei, and ka ci dan ma Medicaid te tam zaw kimu zaw na. A thupi dan pen, like, ina i ha sungah pen, and thupi sak loh hang a i muh loh pen, like, microbiotically tampipi piang. Like, i kam sungah nangawn, like, 400 different species of bacteria om, right? And that these bacteria, there's at least, I think they said, like, 7 or 10 billion bacteria in our mouth alone. That's a lot. And i muh theih loh hang a om, right? And the beautiful thing about our body is that it runs in this harmony. It's this beautiful symbiosis, right? Like, it just runs beautifully. And even though we don't take care of one part of our body, somehow it can just adjust for that, right? And a lot of the times, en pen, i kam pen neglect zaw. And thankfully, the body doesn't really, you know, you don't shut down right away when you don't brush your teeth. So praise God for that. A hang a, like, i ha i kisapna pen, obviously, an i nek kul. It also affects, you know, taste. An i ciap ciang a, like, en tun taste nei veng maw. Ha tawm zaw neite pen, a lot of studies show that ha tawm na nei a le taste bei thei, or it can decrease a lot in taste. Not only that, but, like, i kam khua, i oral hygiene a hoih kei a le, you have increased bacteria, and the bacteria, so right now, ka ci dan a, i kam sungah pen symbiosis dan om in a, there's good bacteria and there's bad bacteria, right? And i ha nawh lo teh na i take care lo ciang a, the bad bacteria win. And so when those win, your body starts creating something called inflammatory responses. And inflammatory responses ci ciang ei pau ken thei lo. Meima ci ziau dia. Meima taktak hi lo. It's not really meima. It's like a response, right? The body. A pualam pan hi bangci dia pathogen hi bacteria khat peuh in na body ong attack ciang a na i white blood cell ci ding maw. Tua in a respond kik, a respond kik ciang a inflame piang ai dia. Yes, tuate. So like na pumpi in gal a do dan. He, gal do ci ni he. So inflammatory responses tampipi piang maw, like that's where, for example, inflammation of the gingiva or periodontitis, cih ciang inflammation of the periodontium maw, like na bone, na jawbone cih khawng, na hani cih khawng, tua teng khempeuh inflammatory response tam om den a, when you have chronic inflammation, na pumpi in pen tua na fight fight ciang a, you actually end up also affecting the rest of your body. Tu laitak bang research tampipi hong lut ta na, since forever, but now even more so, they see a lot of links, correlations between, like, uncontrolled diabetes and, what is it, gum disease, right? They see it between cardiovascular disease and gum disease. So oral hygiene pen tua lamah, like, na diabetes na nei a leh, na oral hygiene hoih kei a leh, it's gonna increase the likelihood that you're not gonna have good, what is it, control over your glycemic index, right? A kei a leh, you know, tua hang a mi tam, physician tamzaw in thei lo hang a, a thei zong om na, a lot of times zong pen, you know, they tell their patients, like, make sure you're getting good oral hygiene, bang hang cih leh, nei kei leh that controlling your glycemic index is very difficult. And tua dan hong kici thei kei a leh, bacteria nei a leh, tampi nei a leh, like, you can get, you know, heart issues like atherosclerosis, right? Tua dan hong om thei. Or if you already have a heart condition, you can cause infective endocarditis, which is inflammation of your endocardium, right? Like na lungtang sungah, or around it. And tua dan hong a tuamtuam, like, om in a, like, it's also been found to be associated with chronic kidney disease, right? Bang hang cih leh your kidneys related to your diabetes and all this. So, like, en pen i tel loh hang a, like, i muh loh hang a, immediate pain or immediate consequence i muh loh hang a, the everyday decisions that we make, even something as neglectful as brushing your teeth, flossing your teeth, it makes an impact on the rest of your body because you constantly put your body in an inflammatory response state. And when your body is constantly inflamed, you're not gonna, like, your body, like, it's always acidic. Acidic om ciang a pen balance om thei lo, right? And a lot of problems come from inflammation. You know, almost every problem that we talk about is from an inflammatory response, right? We can talk about arthritis, endocarditis, like gingivitis, periodontitis, tua dan a tampipi om, and so nephritis, right? So inflammatory response pen thupi mahmah, and i tel loh hang a, like, the body, the rest of the body with the oral cavity is all connected. And tua hang a, you know, i ha pen ni khat a nih vei nawh leng hoih pen, right? The most important, khatvei bek na, like, khatvei bek hun tuamtuam bek na nei a leh, khatvei bek na nawh thei dia leh, zan a nawh di, right? Like, if you have no time in the world and you can only brush once a day, zan ciang a nawh di. And that flossing zong kisam mahmah, bang hang cih leh, if you think about it, hih pen mechanical hi zaw, right? Like, and logic. Ha i nawh ciang a bristles pen interproximal, a gei, a sung khawng a lut thei lo ven maw. So that's where the flossing comes into play. And that's where a lot of the inflammation happens, is also between the teeth, like the gums in that area. So tua pen flossing zong thupi mahmah. Kam khuap cih zong thupi maw, like, nisim a khatvei hih thei leng hoih. I would say don't do it more than once a day. Just at night or something like that. Hang a, of course, tua bek hi lo, like, obviously, lifestyle, diet, tua teng zong, like, they all play a part in your oral health slash your body health, because it's gonna, again, tip the balance between, you know, acidic, neutral, and basic, right? And that's all it really is. Like, na kam sung pen basic leh, it's a little bit better. If it's not great, but it's better. If it's acidic, then you're gonna have breakdown everywhere. It's gonna go to the rest of your body. If you can keep it in a neutral balance, that's the best thing. So, like, ha nawh cih ka cih dan mah, like, make sure you use a fluoridated toothpaste, right? Fluoride kisam. Fluoride was one of the best in public health inventions in the recent modern history, right? Like, so fluoridated toothpaste kisam, every 6 months na dentist kiang pai ding a. If you have no cavities and you have no problems, that's even better. Like, you want that news. You want to come out there being like, "Oh, this was uneventful. I had nothing going on." Tua mah date, right? And then, of course, like, just keeping in mind that you know, we have a lot of bacteria, and whatever we put in here is going to affect the rest of our body and this area. And also, like, tua health lam bek hi lo, hiang a social lam zong en leng, like, socially, you know, let's be real, like, kei bang, last week a kei flight tungah kei, vanleng tungah ka om a, ka gei a numei khat om in a, ka sinso gawp, bang hang ci a kam namsia lua, and I just could not. Ka heh suak lua, bang hang ci, like, it was just so, and ong hehsak, and tua pan a ken, like, mudah hi lo hiang a, like, I couldn't, like, talk to her or, like, so social pan a zong thupina om, you know, like, it makes people want to talk to you better. Like, interviews hong na pai ciang a, like, people would rather see, you know, healthy teeth, healthy gums, not so bad breath, ci khong, kimu nuam zaw, like, kihopih nuam zaw, right? And then it makes you feel good about yourself mentally, maw, self-esteem zong, tua lam zong huh thei mahmah. Kei bang hi leh, ka neu lai, ka ha hoih lo lua in a, I always kind of had self-esteem issues, not just from that, but that was one of the reasons. And high school ka lut ciang a, ken braces thuah, ka thuah khit ciang a, like, it changed my life. Like, literally, my self-esteem just shot up the roof. So, like, it really helped a lot. And so, like, I know what it can do for teenagers. I know what it can do for us as young adults, especially us that just need a little boost, right? And so, like, just being able to take care of our bodies, being able to do what we can do is just gonna make us feel better about ourselves in general. And then in that way, socially, we're just more likable. So thank you, Putney. Kam khat kong gen sa in, hi lua kisa, na pi na pute uh ha nei nawn lote kiangah, ha nei nawn lo bang ci hiam cin dong leu cin. You'll know exactly what a denture feel like. Oh, yes. Yeah. Dr. Khai pen man lua. Ko, dena ong ngen nuam sai kei ciang a, ka ding hi ve kiau zen, ka remind nuam. Bang hiam cih leh thupi khat ah, zu tawh kisai. Gen nuam ing, bang hiam cih leh zu pen ei mi lakah zang zaw deuh i ciang ci ni e. Zu hoih lohna pen a tamzaw in thei ni e, mate i sanggam u le naute i zu kham ci dei, ahih kei leh zu dawn thei, zu ne thei, zu sukha thei te i mi lakah a kham ciangin a omdan a i phial zongin ah, tuate a i outward picture pen mu hangin ah. Tang pan a tamzaw pen maw i theihsa bang a zu a nenete pen maw tawh na khamin a hong si ziau thei mate, khantom mahmah thei. A hang pen maw tuni thei thei ciang bang hiam cih leh i sin mate, i sin a nek tup hang ahi ve mate. Tua masa pen maw, ei mite bang pen, hi Burma khawng pan, Malaysia khawng pan a paite pen a tamzaw bang HB, H pu ci hangin ah, hepatitis B bang a nei tampi tak om hi ve. Tua bang nei dingin a zu ne to lai lecin mate, you have inflammation thu gen i ciangin ah, i sin pen bel i tanin ah, na mahmah in a tawpna hong keu ding mate, sin keu ci ding mate, i zakzak. Tua pen sin keu khit ciangin ah, a next stage pen cancer ahi ziau ahi ve. In ah sin cancer zong gen i ciang maw, cancer lam gen i ciang a tua zong gen, hong en nuam hing. In tua teng pan zu a nenete pen tua sin cancer bek hi lo in ah, gilpi cancer zong tampi tak nei mate, tawl cancer zong nei mate, kam sung cancer zong nei. Tua pen thupi mahmah sa ing ei. Zu tawh kisai pen maw kidop mahmah ding maw. A kuamah peuh ei thei a la kipat loh ding pen hong hanthawn nuam ing. In ah, kipan kha leng pen maw haksa sa ing. Tua teng panin ah PSA ci dih a public service announcement dan suak kai teh. A tawpna a thupi pen Doctor Niang in ah hih pen maw a man zong gen beh lai leh kei bang hong gul ing in ah, zu khamte in ah, bang danin tau hiam ci-in ah, ei dan naupang khat dong leng, ahih kei zongin ei le ei kidong leng pen bang dan hiam cih leh, zu duhte in pen bang hiam cih leh, the first thing they wanna do in the morning when they wake up is drink. Amau dawn nop masak, suk nop masak pen bel zu hi ci hi ve maw. Tua teng pan a ihmut ma deuh in a hih nop pen bang hiam cih leh zu mah hi ci. Tuhunte a kuamah peuh pen bel zu hi lo in ah, Ong mate, ong kisuai tet lua in maw, tua vai pen bel Doctor Niang kiangah a man den ciang expand lai le hoih in cin ah, i phone pen bel zu dawnte i, zu lunggulhte i lunggulh bang i lunggulh kha hiam, tua pen bel i lungsim, i pumpi, i khanna, i health mahmah ding hoih lo kha ding hi cih tua. Ong behlap lai ning ei, i hun sau ta leh. Lungdam ei maw le, in Doctor Tuang a pai phei leng maw. In nang mang hi la maw, i tu laitak nangma i tuahkhak thu tawh ahi zong nangma i na share nop na tungtawn a tawh kisai a, YD a zong mentorship dan a na gen tawh, na gen dan mah maw. Mentorship lam i program bang lead ngiat ci leng maw. Tua pen tu laitak high school ta ding ahi zong, a lunglut khempeuh a ding ahi zong, tua tawm khat nong gen beh sak thei lai dia. Bang na na join ding ahi zong. Hong gen thei mah ning ei mate, hi YD i mentorship program pen hi le, tena kong ci mah bang a maw, i main goal pen hi le, i America a om, mate, Zomi khangnote, tu zawh kum 10 sung, mate, 4-year college degree a ngah thei, i tam thei theihna ding, tua goal hi ziau. Bang hiam cih leh, hi education pen hi le, en le hang, hi immigrant population tuamtuam en le hang, mate, hi America, hi Italy te khawng bang hi te, amau khatvei lamah immigrant hi ngei ve, mate, Jew mite khawng hi le immigrant hi ngei, India te zong hi le immigrant hi ngei, tu laitak hi zong tampi tak om, ente pan a dang lamah hi le Laos khawng, Hmong khawng e maw, tua mah tuamtuam om e, mate, ente pan tua hi immigrant population a en le hang, a khangto zote, mate, a mual tung zote hi le pilna nei vive hi tua e, mate. Tua ciang kei in, kei muhna hi le, ei hi America a, ei immigrant population pen hi le, i tamzaw i tu, in the past 10, 15 years, 20 years a hong pai vive, mate. Tua ciang a ei minamte i America gam a ei minamte i trajectory, mate, i paizia tun ki fix thei, mate, tun ki control thei in tu laitak khangno a tam thei thei education nei le hang, mailam hun ah zong tua khangnote i tate zong education nei thei ding in, tua dan a hi maw, kizomto ding in, hi effect pen compound ding. Tua ciang a tua lungsim tua hi, mate, hi YD pan program khat lead ding e maw, in hi pan college mentorship, kei man e maw, kei man mentor sem in, te pan hi anywhere from college koici apply ding, essay koici at ding, college application koici dan, mate, Common App koi bangci dan hiam, tua kipan, okay, high school bangteng hih ding, extracurricular activities koici hih ding, lai koici sem ding, a tuamtuam hi maw, tua teng a kipan hi college application hun ciang zong essay koici at, tina essay at dan e maw, edit ding, tuan, all in one a e maw, mentorship YD pan ki pia in, he in te pan hi, he mentor a sem nuam om zong om le mate, taka doctor te zong e mate, qualify mahmah ding ci leng, tua zong ahi zong in mate, a kia le, hi nu le pa, u le nau a ngai ten zong e maw, hi ana khat pa le hi YD administrator te mate, contact leu cin e maw, tua program koici thei ding ci, ki thei te. In te pan, he in te pan ken thi thupi, kei kia ding bang thupi hiam ci le maw, kei zong ka high school sang naupang ka hih lai e maw, hi dan nei leng e maw, nuam tuam sa ding e mate, in te pan, oh, kei zong ka high school laitak a, bang koici ki program nei leng, koici bang mentorship nei leng, kia ding thupha om in te ci ngaihsut ciang e maw, hi a kibawl hi mate. In te pan mailam hun ah zong hi college bek hi lo e maw, ei college tawh bek lungkim lo ding mate. In te pan masters, a kia le PhD, MD a tuamtuam zong e maw, hi Zomi lak ah kitamsak nuam ahih ciang a mentorship program hi le mailam hun ciang zong, college bek, tua banah maw, masters khawng, graduate school khawng a tuamtuam zong lametna tampi tak om e mate. In teng tuate zong non thungetna hong phawksak le uh cin ci zong thum nuam ing. Lungdam ei, tua Doctor Puang gen pen mate, kei mahmah zong tu laitakah YD a om maw. YD a om ina a hoih lam bel ci ni, ina kei mahmah in zong personally a hamphatna tampi tak ngah maw. Tua ahih ciangah hih video a en khaten zong hong join un, hamphatna tampi tak ngah ding hi uh teh cih pen ken hong gen ngam ing maw. Ina a banah paito hi leng Doctor Niang kiangah paito ni ina, tu laitak mate i nang i specialty lamah i a paito hi lehang tu laitak ei mi sungah a diakdiak a pen i lungsim cidamna lam pen bel hong kithei kiaukiau ta in a hang pen a tel cian a mate kei thei tel lian nai lo ina tua pen bangzah ta thupi maw, hih physical health a thupi mah banga hih mental health bangzah ta thupi leh maw. Tua banah i question nih hong behlap to ning ina hih ei mihing nuntak, i nuntakna hih physical pen maw, bangzah ta check up den ding pen thupi maw. Gentehna bang, nang bang hypertension hih sikhang natna nei ci ni. Tua pen nang kicheck lo, kithei lo ci ni. Tua pen hih check up by blood pressure te cih dan khawng a na ki hih cianga pen na neih lam kithei pan ci ni. Ina tua dana hih regular check up pen bangzah ta thupi maw, a diakdiak a ei hih US a om Zomite bang ina bangzah ta paihuai cih dan, tua nong gensak thei dia? Hi mah, oh, okay. Na question nong dawtte hoih lua. Ina ei Zomi lak bek hi lo, ina bang a le, like, a khasiat huai pen maw, like, mi tampipi a di, like, usually, like, third world country, more conservative, like, Hispanic te, Africa, cia maw, Asia gam te, mite pen amau mental health lam pen taboo kici na, stigma tam maw. Ina America zong, like, kum tampipi sung tua dan mah maw. Ina hang a tun hia ei Zomi thu gen di hi leng, like, ei Zomi a thei lo zong hi na, like, en mi pen, like, hai khong ci na, lungsim man lo na, like, a tawntung en kammal zong nei lo maw, nei, thei, i theih tawm ei cianga. A hang a a thupina pen, well, first of all, like, what's not helpful is, like, en hi na mi, like, mi thu i gen takte, hai cia i cih takte, ei community a i ngaihsutna dana, oh, hi dana lungsim natna om a le, amau di innkuan a di tua mi a di zumhuai cina, tua dana ngaihsutna om takte tua mite di hamsa. Ina, oh, en i tel no, i tel lohna pen pawlkhat tena, oh, lungsim haina pen dawi lut maw, amau a ginat lo hanga Pasian ina, oh, dan pia, curse dana maw, a pia maw, ci a tomtom ngaihsutna, khanglui ngaihsutna tomtom te, tua tena stigma dana bawl thei na, oh, tua te tua min huhna ngen thei lo na. And a thupina pen mi khempeuh na mental health ci pen mi khempeuh kisam. I lungsim, i lungbuaina, leitung sungah mi khat lungbuaina a tuak ngei lo om lo. You know, lungzinna tuak ngei lo om lo. Ina, hanga ei genetics le environmental factors a tawm om. Pawlkhat te, oh, genetics ina amau a lungsim sunga hormone te pen tawmcik, like, a balance a man lo zaw om. Pawlkhat te pen i an nekna i gamtatna, like, takte i bang a le, i environment tawh maw, i skill hong i thei le thei lohna tuamtuam tua ten zong affect. A hang tua tawh kisai a hi dana en lungzinna, lungkhamna i thuak takte ei response pen kibang thei lo. Tua pen a tamzaw pen anxiety, depression lam kong cih nopna maw. Ina, tua tawh kisai a, like, khat veivei huhna en bang a le, i nget dih pen kingen ngam lo, ina nget dih zong kithei lo bang ci le, mi na, bang a le, ong kizumsak, ong kilausak ina, ong kisimmawh dih ci kilau maw, ina kigen ngam lo. Hanga, like, what it is, is, like, diabetes type 1 te bang ama a pumpi sungah, bang a le, cikhum a kiamsak dih maw, amau nei lo. Ina, tua dan mah a mental health, depression a ngaihsun pong leng depression hi le amau a lungsim sungah a lung a nuamsak dih khat kicing nei lo om. Or schizophrenia hong en leng amau i hormone dang maw a kihoih lo om. Bipolar hong le hormone pawlkhatte off, bang a le a tam lo om. Ci amau a balance, a balance a man lo man hi na. Amau hang, amau i khialhna hang hi lo, amau i kicin lohna hang hi lo, Pasian in a dan a pia, like, cihna hang hi lo, dawi a lut cihna hang hi lo. A hang a, hih dan a pian takte, dena ka cih dan a, depression, anxiety khat ci ni. A dang khat pen min hai a cih zawh pen pawlkhatte pen amau, pawlkhatte na min hallucination ci khong, psychosis ci khong, mangpa kici pen, like, mi mu thei lo khong en mu thei maw, like, mihing hi ta le, ganhing hi ta le, like, shadow maw bang maw, or mi zak thei lo aw khong, music aw, ong kikoko hi ta le, na ong kisawl hi ta le, ci dan kiza thei. Or mi, bang le, feel thei lo maw, en ong kilawng khong ki feel thei, or a nam om lo khong kinam thei ci khong. Ina, tua dan a om zong, like, a pongmanna zong om. Like, i thawh tung le i mut tung a ngaihsun lete khat veivei, like, zan khong a, like, na khat mu vat ci khong, pawlkhat in ka aw, ka min ong kisam maw ci a kidong om maw. A hang tuate pen, like, mi pongman ina en, dena ka ci a pongman mi khempeuh a tuakna om. A hang a, a uang zaw piante, amau a lungsim sungah a brain a chemistry maw. A om, a pong, a balance, a balance lian lote di pen uang zaw thei. Ina a dang zong om ci ni, like, but thu gen kei ni. A hang, hih dan a thu pen i gen lo, i gen ngam lohna a lauhuaina pen, schizophrenia, depression ci khongte pen, amau tua a neih mana mi kiangah huhna a nget ngam lo, hanga amau a puah pai ngam lo, mi lakah pai ngam lo, inn sungah kikem, a nu le pa, a innkuanpihte in Zoom in a kem maw, ci dan. Ate gen ngam lo cia zong huhna nei ngei lo na amau i experience a symptom te sia sem, sia sem, sia sem. Na zong kisem thei lo, bang cia mi lakah om dan i, like, kithei lo, like, siam lo maw. Ina a uang penpen pen amau a nuntakna uh amau le amau kithat maw. Ci dan om ina, schizophrenia a neite bang, mi sangah a zah nia bang a le, amau le amau kithat zaw a sihna uh maw. Or like, bang a le, sorry, amau le amau, mi amau le amau kithatte lak pana schizophrenia te tam zaw. Ina, bang a le, tua pen, tuate di pen en zatu i nei. Ina, i zatun, psychiatry lama i research pen tawm lo, tua hanga Doctor Tuang in bang research hi le, hoih lo de, en brain ci pen, like, complicated maw, i khuak hi na, a sunga en bang teng sem, koi tanga, like, i ngaihsutna, i lungnopna, i hehna, i lungtomna, koi tanga om mi, i deihna, i deih lohna maw, ci, koi tanga om kithei lo, gender ci hong, koi tanga om kithei lo. A hang, research i theih zah, tun zatui ka nei, i neih te na tawm hong huh thei ci bel om maw, a damsak thei kimu nai lo, a hang a, a huh thei om ina, tuate huhna a ngah thei ding thupi ina, hi dan a thu ngaihsut, bang le, mi simmawh bawl a i om takte amau huhna ngen ngam lo na, tua hang a, amau le amau a kithat, a kithat hi kei le zong na sem thei lo. Tua na suffering nget pen, like, tua pen kei di khasiat huai sa ing. Ina, tua pen schizophrenia maw. Depression pen, like, a hang, depression zong a hang tam om, anxiety zong a hang tam om. Dena ka cia zatui tawh zong i huh thei om. A hang a zatui lo a counseling hi i kipan ma nong gen maw. Counseling in zong tampipi huh thei. Ina individual counseling hi thei, group counseling hi thei. Actually, tuni bang ka program a ko prevention, like depression prevention counseling dan maw, therapy ko tun a sinsin lai e. Ina research amau hi program khat research tampipi bawl ina, tua research ina kal guk le kal giat amau session nei in ah, tua session pen pai leng depression tawmtawm a neite di, bang le full blown depression maw, a neih loh na di zong huh thei. Tate a sang lua hi lo a, a nei piante di zong kiamsak thei. Ci program khat om in ah tua zong tun ka sinsin lai. Hang a tua dan a prevention dan om, tate a kiamsak, a huh theih na di, a dam tuam theih na di zong om. In ah pawlkhat in ah bang hang kei hi dan a counseling pai di, bang hang kei sa, bang a le tua nong huh di maw, like mi tawh kihoho ziau veng ci maw, like tua in koi ci nong huh thei di ci kingaihsun dei. In ah den a zatui Bible like tam gen kei ni in ah zatui om ci thei maw. A hang hi counseling lam ka ci nop pen depression pen den a ka ci like i chemical ahi dan zong tu kha, in ah genetics ahi nan zong contributing factor maw, a hang a dang factor te pen ei skills i neihte, ei lifestyle, ei habit te hi na, tua lam pang a, tua pan a counseling therapy te na i skills leitung en koi ci dan a mu maw, min ong hopih takte en koi ci dan a dawng di, like gentehna hia Mary Nuam in ah hai ka ci takte ong hai kei le kei tun like ka heh suak di na ko, like ken bang a le ko tegel ka lawmta hi nawn lo di cia heh gawp di maw, a kei le ma ong za lo hinte cia ngaihsun ziau di na maisak lo di maw. Tua dan a khat a ngaihsun leng kei ka heh suak di na ei lawm hi thei nawn lo di. A dang khat pen hi le ken ong maisak ziau di, kei ka lungsim zong na lo di na phamawh sa lo. Ci dan tua dan a bang a le i lungsim ngaihsutna leitung i etna maw, pen depression a neite na pen a hoih lo lam a lak tam maw me. Tua pen hi therapy na a lungsim ngaihsutna dan na pen a hoih lo lam a lak sang a, a hoih zaw lam a lak thei na di ci tua lam huh. Ci ni simple a ka gen theihna tua ci ni. In ah tua pen khat veve huh thei, hang a huh thei kei a le zatui zong en kisam maw, na khempeuh pen combination a bang a le zang khawm le amah khat le khat a hang pen khat bek hi lo na a tuamtuam a hang om ei cia i treatment zong a tuamtuam a i treatment a i bawl ko ka ci nopna. In ah a thupina pen khat veve tuma kum 30, kum 40 lai bang a ci leng a hau mahmah te bek in ah therapist hong nei thei, like Hollywood star hong pen ah, "Oh, I'm gonna see my therapist," ci a tua like tua dan bek a pai thei dan kingaihsun maw. A hang a like in ah or like a cina mahmah, like a sia mahmah, bang a le society a function thei lo te bek in ah therapy a kisam ci a ngaihsun thei. A hang a tua dan bek hi lo, therapy ci pen mi khempeuh in huhna kingen thei, like anything simple from like i bang a le like grief maw, like i it mite nong nusia le like dahna en ei thua bang a le process thei kei leng tua di kihuh thei. Or like new transition in life, nasep thak ngah maw, or inn piau maw, or ka nasep pan ong kiphiu maw ci pan a lungkhamna om a le zong tua therapy kingah thei. Relationship pan a a kingai te na amau khat le khat kitel thei lo na, bang hang a hi na nong hopih na hia, like kong itna kong lakna pen nong tel thei lo na ci na, a kitel lo na, miscommunication khong om thei, tua pan a zong therapy kihih thei. A hang a therapy zong like depression nei mahmah, anxiety nei mahmah, or zu le za a zang maw, substance use a neite zong a di, or trauma a neite di, trauma, that's another topic. A hang a ei lam a, ei sung a zong trauma tampi om, like na tua di zong therapy kizang thei maw. So like from something little to something very big maw, therapy na hempeuh di kizang thei na. I zat therapy hong kipiate pen like nangin kisapna tawh amau hong pia thei di. Ana therapy a thupina khat tangthu hong gen pak leng, tuma kum 2 a ka patient, no, tuma kum 3 a ka patient masa khat pen kei tawh ka kum uh kibang, kibang le kei sang kum 1 khong u zaw hinte. So amah zong numei khat in a tua pan a tawmcik le kei zong bang le kinai zaw dan a kimu maw. Amah pen kum thum sunga nau li vei a nau sia. Ina tua pan a amah depression nei ina, like, gai nuam le ta le zong, like, kha thum kha li sung gai ta te nau sia. Cina om den nei cianga, like, zato pai pai ina, zato paina pana zong, like, a nasepna pana tampipi off lak ko, a lungsim zong, you know, lungkia maw, naute si si cianga ci tang tua amah di hamsa lua. Ina amah zong nungta nuam nawn lo, tua khat sung depression om ina amah le amah kithat sawm ci khong om i cia, therapy ong lut ina ko tua khat sung kiho ina, like, ama i hamsatna thu maw ong gen ina tua pana amah banga le tua khat sung gai ina, sorry, gai thei lo, tua khit takte gai ina ta khat nei. Ta khat nei ina, tua khit takte COVID ong piang ci ni. COVID ong piang takte amah zong lau lua ciang a pua pai thei lo, a ta khat a neih sunsun maw, a pua pai ngam lo, anxiety tam nei lua, Lysol neih khempeuh, like, a lei thei khempeuh lei, ci dante ina, tua dan hi na, tuate hi ama i naute sinate pe ama le ama kimaw e, like, kei numei ka kicin loh man hinte, kei i khialhna bang hang ina Pasian in kei ong dan ong pia maw, ci khong a ngaihsutna tampipi om, tua teng tawh Pasian nong um nawn lo, Pasian tungah heh maw, ci dan hi ko kiho ina kum khat maw, kum khat le lang sung ko na kalsim phial a ko kimu ina. A tua khit takte amah zong dam ta, dam takte ken zong, okay, nang dam ta, kimu ko nawn lo, ci na ken zong sawn khia khia, amah, no, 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 like, kha khat bek ong hi, ong malai o, ci, no, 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 like, nang man direct ta, ci, damna ka sawn khiat ko ina, so pawlkhat in therapy pen man ngei lo, ong kimu mu ci, no, a man hun om. Ina a man hun takte, a dam siang takte kihawlsak nuam maw. A hiang tua hun te amah hawl nuam lo, ban ci amah tampipi huh dan a ngaihsun ei cianga, ina ong gen pen, you know, kei di amah pen ka first patient ka graduate maw, amau thu a hawl hi lo na, a man dong ong pai cianga, tua pen ka man te a man zong ong, COVID a lai zang, like, a bei, ka ci a nuam tuam khit te ciang ko om, in person a kimu thei ta e, ko i last visit pen in person a kimu na. Tua hun a amah lungdam ko cia letsong pia ina aman, you know, like, nang tuma kum khat le lang a kong mu ka lungdam lo, ba cia mu kei leng kei tun ka nungta di maw, nungta lo di ken thei kiang cia ina. Tua dan ka thei ta kei zong ka khitui luang e ha, kap thei lo di cia kei le kei kikhawlsak heng a. Tua dan a mi tam, bang a le, a manlang hi lo maw, surgery dan a mi kihuh vat thei lo, ci dan hi lo, khabot pak cia hi thei lo. A hiang a, like, hi na nisim a a lungkhamnate, tuni hi tawh hamsa sa, tua le tuni tua tawh huh di. A next week tawh hi tawh hamsa ci, like, a kalsim a skills, ama thu a na problem solve theihna di skills, hilh den, hilh den, hilh den a. Tun ama thu ama om thei ta na, kha khia maw, ana, a hiang a, ama zong, ama le ama kimang, a hiang a, ken muang khin e, ina tua ahi bang a le, ahi theihna di, ama a muan, ama le ama a kimuan theih di zong tua ka hilh ko maw. A thupi na, like, tua hang a therapy na, nuntakna zong huh, like, ong huh thei ta te, ei le ei self confidence, like, bang a le, hi dan problem ka tuak kik a le ken hi dan a ken hoih tak a deal thei ning maw, like, a sia lo a, bang a le face thei ning ci, confidence zong pe thei. Ina, tua thupi na, like, numei khat zong ama a pa si diakdiak, a pa pen stroke nei na, zato a om, zato pan a nursing home a om. Tua hun a ama bang a le depression dan, anxiety tampipi dan nei cia, therapy dia ong lut ina, a pa, a thu nget ta ken zong a pa si dia lamen pian ta kei cia ken zong a si dia ken kigingsak ina tua pan a ko kiho ho ina, ko mawh dan ua a pa zong nusia maw. Ong nusia takte, like, ko kipan hin kei ciang ua tua a pa ong nusiat hunte, like, a grief hoih tak a process theihna, amah pen ka mun ka ni va kha guk khong bek ko kimu. Ina, tua tawh, bang a le, ama i, bang a pa i nusiatna, like, dahhuai mahmah a pian hanga amah tua tawh om, like, thuak thei maw, a thuak dan thei skill tuamtuam nei. So therapy pen, like, thupi ka sak pen, like, kei ngaihsut, like, ka mi cinate ka gen dan pen zato i ban khawng a kitan takte ei zato a pai ina surgery i ban kipuahsak maw. Tua khit takte PT tawh en i ban i zat theih kik na di, or i khe i zat kik theih na di, exercise i bawl den ko, tua le en nisim a zang suak thei di maw. Tua dana, hi dana mental health thu pen zato khawng hi ta le, clinic a nong pai takte ko khat vei zatui hong pia. Tua zatui ina surgery tawh kibang maw, like, a tawm vei sung hong huh na di. Ina, hi therapy te pen ina skills hong pia ina, like, tua na brain sunga tua skill te, muscle te, nang na exercise theih na di, na zat siam theih na di, na hat theih na di. Tua le mailam te a piang, a lem a le zatui te hiam thei di na, hawlsak thei di na, tua skill te tua bek hih suak thei di. Hi pen, like, a tam lo depression le anxiety a di, schizophrenia te di bek tua kingah lo maw. Ana, tua pen therapy thupitna ci kong gen nopna hi. Oh, sorry, substance use khat gen nuam lak ing dena, Sia Khai Pak cina, substance use, zu hoih lo na ci, hi mah ina, tua zu hoih lo ina, another thing is, like, substance use zong mental health lamah kikoih ina, zu le za, drugs zangte pen mi tampipi ina, oh, hih pa gina lo, hih nu mi gina lo, cina, like, amau a gina loh mana zu dawn ina, za dawn ina, zatui zang cia, stigma maw, kineu et ina, amau kimawhsak ina, ken ei mite sungah kong encourage nopna pen, zu le sa, I mean, zu le zatui a kihih pen i neu lai a, oh my gosh, ka golte khat vei kei drug addict suak nuam mah sing cia a naupang a ut om hi lo. Ina, drug addict a suakna pen a drug ina, a zu ina nop a sakna hang, nop a sakna pen bang hang, a nuam lo khat om, a nuam lo khat om ina tua pana a problem a neihna pana ama i a taikhiat theih na di, escape theih na di, zatui a zat maw, zu tawh mangngilh di maw, zatui tuamtuam tawh mangngilh na di. So, hih zatui thu, zu thu, ama i addiction, phone maw, phone addiction, addiction khempeuh pen en hih i hih mana i lungsim sungah addiction i neihna pen, like, dopamine kicina, hormone khat ci ni, na a suai theih na di om ina, tua, like, nuam i sak te maw, i sep takte, or an lim maw, pawlkhat in zu zatui a hih takte tua dan, like, a nopsakna cih khong om thei maw. Ina tua addiction ngiat pen ina, ei lungnopna di khat ong pia i cia a kihih hi ve. Ina hih lungnopna i kisapna pen i lungnop lohna a dang om. Ina hih i lakkhiat dia le, hih zu i lakkhiat dia le, a lungnopna a dang i piak ko. A zu le sa zatui bek lakhia di hi lo na, hih a natna maw, a dam theih na di, a lungnopna di bang cina, bang a le, a tamzaw hih lungnop lohna ka cihna pen tuamtuam om, like depression hi thei, anxiety hi thei maw, sum hoih lohna pan, like, tate, bang a le innkuan sung kilawm lohna pan cih khong om thei, genetic lam kikum nai kei ni, ci ni kikum dat ni, ina, tate trauma zong om thei, a neu lai pana a thuakna om, like, kisat maw, kivul maw, the sexual trauma om, tate trauma ngiat, like, tun ei Kawlgam ah maw, ei war, civil war om, tua pana trauma tampipi zong om. Hi dana, trauma, PTSD ci dante tampipi min zong zu le zatui tampipi zang mang ci le amau hih a natna pen a damsak na di, a dan thei lo na, a dam thei lo cianga mangngilh nuam zaw. Ina, a dam thei kei le mangngilh bek leng nuam zaw cihna tawh a dang zang ina. Tua pen en amau pen mi hoih lo cia, i neu et a, amau i mawh a, i isolate a, bang a le i neu et sang maw. Like, amau huh di i ngaihsut di. Tua kong hanthopna huh di na, koi tanga amau i natna om. Ina, hih zu i lakkhiat lo va le bang tawh replace di. Love, connection, community, support, healing, therapy. Tuate tawh replace di. Simmawhna hi lo. That's not the answer. Tua kong hanthotna. Wow. Tuni nong dawnnate uh kicing thei lua. Ina keimah mah in hamphatna tampi ngah kisam aw. Tuni ong enten zong hamphatna tampi tak ngah dinga lamen ngia ding. Ina i dot nop bel tam lai lua cini, question bel dot ding tam lai lua. Ahi zonga i hun teng pai toto maw. A diakdiaka no mahmah bang nasep tawh cini a om sitsen neih ciang vua. Ina hun nei vet lo ding, tua kawmkala hun ong pia lai neih ciang vua. Ina i tua ciang tawh dotnate a khawl hi phot ni na maw, a tawpna lamah paito hi ni na. Closing remark dan khat a no kiang pan na gen nop uh maw, ei Zomi i community sungah maw, na gen nop uh, na hanthot nop uh hi closing remark nong gen sak thei uh dia. Okay. A melhoih pen panpan ding ci ei maw. Lungdam ei, hih bangin hun hoih pha, hun pha hun hoih zangkhawm thei tek i te maw, Topa min phat hang. Ina ong tanu Mary le Niang mate, note kial tungah zong tutan vei ko thugen teng nong ngaihsak tentan uh zong lungdam sem ung ei. Ko bel ka thugente uh, ka gen nop thute uh ina gengen lai thei nung. Zan tapai. Ngaihtate uh zong ina, tena na cih bang ina, nasep le vai nei tek i te maw. Ciang hun nong piak uh le ko opportunity nong piak uh lungdam ung. Hih platform nong piak uh pen bel ko a dingin zong heavy mahmah le responsibility tam mahmah in zong mukha ing, sangkha ing, ZNTV pen tun mi tampi takin en nei te maw. Tua hi tengah, hih tengah tuni na kong genkhialh uh ahi zongin ahi lo deuh a kong genkhialh khak uh ahi zong ka khialh ngiat uh. Hih pa thugen pel man kei uh na cih khak uh mah le a tamzaw ngaihdam bawm a nong koihsak nading ung thum masa ung maw. In tua lo kei lam panin hih bangin a kuamah peuh i kipahtawina mate hih bangin ahi zongin thu nong thupitsak vua, thu nong dot ta zen uh pen ko pen a angtang mahmah hi ung ci zong gen nuam lai ing ei. Tua teng panin a tawpna, hih bangin kipahtawi ciangin pen ko le ko kian leng pen bel ko hihsa, ko pilna, ko hanciamna cidan peuh in na muh loh ding uh ong theisak nuam ing. Bang hang hiam cih leh hih pen bel tangtawn pana a pu le pi ong thungetsakna a thupi pen a Pasian i thupha a sangkha ko ka hih lam uh tua kuamah peuh in nong theisak ding uh le Topa tungah lungdam nong kopih ding uh maw. Tua teng panin a kong cial nop ah hehpihna tawh kuamah peuh in support bek lo in nidang ciangin zong hih banga platform a nei ko te in ei mite a ding phattuamna tampi tak kong sep zawh nading un thu nong ngetsak vua, well wish nong piak nading uh maw. Tua zong ngen pha nuam lai ing ei. Tuni hih bangin a kikholh theih sanggamte, doctor-te tungah zong lungdam mahmah ei. Ei teng i kituah matsak cilna hi na, nidang ciangin tua bangin a hih zelzel ding pen lamen ing ei. Topa thupha. U Khai Pak ci, ken kicing sa ing. Ken ding pe am non ki ki lapan. Tata, mic drop zau ni. Yes, U Khai Pak bel a cih teng kicing lua na, bel ap di mun nong on om lo. A hiang a, tua bek hi lo, hiang a ka cih nop pen, kei bang ka Zopau pen siam lo lo. A hiang a, you know, Mangpau tawh khong ka cih khawng pen nong telsiam thei ung lunggulh ing ci ong gen nuam. Tua bek hi lo hiang a, tena U Khai Pak in cih dan mah, ko bek a di lo hiang a Zomi i vek a di thu ngetsak in, ina ong thu ngen ni, ina tua bek hi lo hiang ei pen Pasian in ong makaih di ina, ei khangnote maw, ei teng pen Pasian i makaihna tawh i zui theih nading a, ei le ei bek, ei pleasure maw, ei deihna, ei nuamsakna bek ngaihsun lo di hiang a, ei mite di, ei khantohna di bek, tua zong hi lo hiang a, i community i omna mun khempeuh, whether, you know, ei mi community maw, ahih kei leh midangte tawh community maw, a tuamtuam mun dang i om a le zong maw, like, amau i community pen i huh theih nading, tua teng tawh, like, ngaihsun thei leng ina, tua teng, tua pen ei lungsim sungah forefront maw, a masa pen a ngaihsun thei leng, tua pen Christianity a taktak maw, mi huh thei lo Christianity taktak hi ciangah tua teng pen i ngaihsut taktak ko ci dia. Yeah, ZNTV le Mary Nuam Niang, nong host a hi opportunity nong piak uh lungdam lua ing ci ong gen nuam hi ing e. Ina, ko ka gen uh tam, a tam hanga hi dana platform om kei le maw, no mi laka thu tangsak, thu gen om, a gen di om kei le bangmah hi dana in news le knowledge le education ki spread thei lo. Ina, na nasep uh pen thupi sa mahmah ina, no, te, ei mite accomplish na tuamtuam na pulak uh, dana, I think, zani maw khat ka mu, like, mi khat i mopawi ci hong no pulakpih ci hong ka mu te, ka graduation a zong nong pulakpih ci hong ta dana, na hanthawn maw, ei mite hanthawn a support hi a na piak uh ken hoih sa mahmah ing la, hoih sa mahmah ing. Ina, mailam te zong hi dana i kizop suak theih na di ina, hi dana, bang le platform na nei uh pen mi i huh theih na di a, i zat theih na di, i zat theih na ki deihsak hi. Lungdam. Lungdam pi bai in te pan ya, U Khai Pak le, U Niang le, U Kim i a ci, a la mate, kei zong personally a na khat, hi ZNTV tungah zong, a mate, lungdam ko pi nuam ing. Kan ci le, Pu Lian i vision mai mate, in, i tun hi dana kam thep aw, in teng pan, aman realize in teng pan hi dana, ei Zomi sungah tuamtuam te idea, ai kia le i experience, ai kia le i minam i phattuamna dinga, mate, thu a ki share theihna ding platform ai cianga kan tua thupi sa ing in teng pan, ya, interview, mate, koi hi, a planning a kipan, ya, interview tuamtuam question a ki cing le interesting tuamtuam ta nong dok, mate, Niang le Mary zong nong ki ma ngen teng pan, ya, ka, i panelist te, tu mate, hi la ki mu thei kik zong, nong ngen teng pan, i zong, hi la na, ai su chana mo, oi, i teng zong, mo, hi la na, do something le hang, mo, cia idea pang sut kei, mate, in teng pan, mailam hun a zong, hi khamte a ding mate, hi option tampi tak om mate, no, America a bang te hi le option tampi tak om, America khangkhia te bang hi le, hi, the world is your oyster mate, in teng pan no, no support le hanciam le wacin teng, like, I believe you guys can do it. In, hi taka panelist a zong mate, hi ka career path uh a vek kilamdang in mate, in teng pan uk zong a tuamtuam mate, in teng pan siavuan a siam zong om, kei bang le a siam nawn lo maw, in teng pan lungsim, ha, pumpi khempeuh ka cia in a tuamtuam a cianga, hi nam khat bek tawh e maw, uking cana ki confine lo ding e mate, in teng pan nang i na passion tuamtuam ki pursue thei, in teng pan mailam hun a zong e mate, hi ngai a phattuamna na ngah le zong e mate, nang zong e maw, mailam hun a zong midang khat i phattuamna na ngah theihna dinga zong e maw, continue spreading it, tua zong hanthawn nuam ing. Lungdam peuh mai. Okay, lungdam mahmah ing, huan a vekpi uh a, U Doctor Niang Mung ahi zongin ah, Doctor Kim Mung ahi zong, Doctor Khai Pak ahi zongin, Doctor Tong ahi zongin ah, na vekpi un ah, hih dan a na hun uh manpha tak a maw, ei Zomite a dingin ah nong sitkhiat man un ah zong ZNTV panin ah lungdam hong ko pahpah ung. Pawlkhat bang hi leh 12 sat dih ta, pawlkhat bang hi leh zingsang nai 4 nai 5 bang hi ta maw. Tua pipi mah ahi zong, na omna ciatciat uah lungdam mahmah ung. Tua bek tham lo in ah, ei Zomi lakah i medical doctor, siavuan maw, hih dan a kong neih khak uh zong ko a dingin ah aksi bang maw, in ko ma mai-ah etteh tak ding example hoih mahmah na hih man un ah, immigrant khat hihna tawh ahi zong, numei khat ahihna zong hi zong maw, in etteh huai ong sa mahmah ing ei maw. Ina personally a zong lungdam ong ko le thupi ong sa, etteh huai ong sa mahmah ing ei maw. In tua bek tham lo a, no bang kum 10 bang na sin uh ahi hang a, nai 2 sung bek a kizo ziau ci ni. Ina i doctor te maw, tua question high schooler te hi zong, high school kah lai te hi zong, nupi papi, u le nau sanggam te na ZNTV en mimal khat kim ina dotnop ahi zong na neih uh le ZNTV ong contact thei uh te cih zong gen nuam ing. Tua bek tham lo, tua pen a kipatna hi ciang a maw, nidang ciangin zong lai pan ahi zong panel discussion cih dan a tuamtuam maw, i mailam ah i neih beh zawh lai nading zong hanciam lai ni na, lai ni la maw. Ina hih bang ana hun nong piak uh lungdam mahmah cih ong gen nuam ing. Tua bek tham lo ina ZNTV ong en mimal khat kim, Zomipih mimal khat kim ciat tungah lungdam mahmah. I ZNTV nong support na hang un hi ciang tung hi man ina mailam ah zong kimu kik ni cih ong gen kik lai nuam ing ei le. Bye bye.